Bay Shen, tebrikler. Bir kızınız oldu. Hayatım, doğduğum andan itibaren saçma bir trajedi olmaya mahkumdu. Bundan sonraki her gün bu trajedinin sadece bir tekrar olacak. G ailesi 3 milyon verdi. Paranı kardeşine ev aldırdık. İster evlen, ister evlenme. Evlenmezsen nereden bulacağız 3 milyonu? C ailesine geri vermek için mi? Beni öldüreceksin, sen. G ailesi Lu Cheng'in en zengini. Seni beğenmeleri büyük şans. Ne kadar nazlısın. Yaşamak istemiyorum. Ünlü patron G böyle birini mi alacak? Çok sıradan. Bilmiyor musunuz? C ailesi soyunu devam ettirmek için para karşılığı aldı onu. Nesi değerli ki? Çocuk yapmayı herkes bilir. Değerli olan kendisi değil, yüzü. Duydum ki patron C'nin ilk aşkına tıpatıp benziyormuş. Patron C de bu yüzden kabul etmiş evliliği. 3 milyon. Beni bir kafesten alıp başka bir kafese saklılar. Şans mı, şanssızlık mı bilmiyorum. Bazı kadınlar para için her şeyi satar. Sülün sülündür. Dallara konunca zümrüdü anka olacağını sanır. Ben Ji Ling Yuan, kimi istersem onunla evlenirim. Dışarıdan kimsenin söz hakkı yok. Sensin. Hey küçük kız, bu yol gece tehlikeli. Abiler seni götürsün. Bize bir şeyler ısmarla. Kaçma. Küçük kız, abin çantana taşısın. Bırak beni. Bırak. Kim o? O an korunmanın nasıl bir his olduğunu ilk kez anladım. Çok sıcaktı. Sensin. Başka kim olacaktı? Boş insanlar dedikodu yapmayı sever. Benimle evlenirsen daha kötü şeyler duyacaksın. Takma kafana. Burada öylece duruyorsun. Ayağın mı ağrıyor? Ayakkabı mı rahatsız ediyor? Bugünkü gibi Ji Yuan'ın yanında. Durmak için sayısız kez hayal ettim. O an bu evliliğin hayatımdaki en büyük şans olduğunu düşündüm. Ne güzel bir yüz. Sana dokunacağımı mı sandın? Ne demek istiyorsun? Seni aldığıma göre dışarıda. Ji ailesinin genç hanımefendisisin. Gerekli olan her şeyi yapacağım. Eve döndüğümde lütfen unutma, sen bizim Ji ailesinin parayla satın aldığı bir işçisin. Ömrüm boyunca sana dokunmayacağım. Dayanamıyorsan boşanabiliriz. 3 milyonu eksiksiz geri ver. Değerli olan o değil, o yüzü. Duyduğuma göre patron C'nin ilk aşkına benziyormuş. Tıpatıp aynısıymış. Bu yüzden patron C evlenmeyi kabul etmiş. Yani ben gerçekten ona o kadar mı benziyorum? Onunla kıyaslanmak
Senin haddine mi? Sadece ona benzediğim için. Senin tarafından ezilmeyi hak ediyorum. Bu tam da senin istediğin şey değil mi? Bu yüzün hatırına. Seni memnun edeceğim. O zaman onu o kadar seviyorsan, neden onu geri getirmiyorsun? Bırak beni. Mezun olduktan yıllar sonra burada karşılaşacağımız aklıma gelmezdi. Ailevi meselelerimi ben hallederim demiştim. Neden gittin? Ailen bana 3 milyon verip senden ayrılmamı istedi. Düşündüm taşındım. 3 milyonu ve seni seçtim. 3 milyonu seçtim. Şans Han, gitme, Şans Han. Nuhuan'ın CEO'su olarak böyle bir skandala karıştın. Beni öldüreceksin. Sadece bir gecelik bir şeydi. Normal bir erkeğim. Neden bu kadar sinirleniyorsun? Şirketin CEO'su olarak böyle dedikodulara bulaşmamalısın. Onunla evlen. Böyle bir fırsatçı kadın. Patron Jie'nin gelini olmaya layık mı? Nasıl Şanşan'a bu kadar benzeyebilir? Onu araştırdım. Sorun yok. Böyle yap. Onunla evlen. Sahip olduğum şirket hisselerini. Tamamını senin adına devredeceğim. Sormaman gerekenleri. Fazla sorgulama. Benim gibi biri. Gerçekten tek bir şanslı olayla karşılaşamıyor. Bizi dinle, yanılmadık. Dışarıda kaç kadıncı ailesine gelin olmak istiyor. Sadece sen bu şansı yakaladın. Siz ne işiniz var burada? Patron Jin'in ailesi gerçekten çok zengin. Bu konum, bu alan ve bu dekorasyon hiçbiri ucuz değil. Wing Chen. Patroncu sana iyi davranıyor mu? Oldukça iyi. Eğer sana kötü davranmaya cesaret ederse bize söyle. Bizim ailemizde de insan yok değil. Ji ailesini umursamıyorum. Bu Jing'in en zengin olup olmadıkları önemli değil. Bir şekilde hakkımızı alacağız. Anne, Wing Chen. Boss Jane şirketinde kardeşime bir iş ayarlayabilir misin? Bir pozisyon bulabilir misin? iş ayarlamak. Sen ablasın, ömür boyu kardeşine bakmalısın. Anne olarak çok şey istemiyorum. Seni zorlamıyorum. Sadece bir başkan yardımcılığı ayarla yeter. Yani bu kadar acele gelmenizin sebebi bu muydu? Yoksa sırf seni görmeye mi geldik? Bunu yapamam. Şimdi yükseklere çıktın, tavuk oldun, yüzümüze bile bakmıyorsun. Anne baban seni Jelin Yun'la evlenmeye zorlamasaydı. Bu güzel hayatı yaşayabilir miydin? Çok komikim. Hala onlardan bir şeyler bekliyorum. Ne oldu? 3 milyon harcamana yetmiyor mu? Benden daha ne kadar para koparmak istiyorsunuz? Seni nankör kız. Vicdansızsın. Benim evimde benim insanımı mı dövüyorsun? Yüzün kalmadı mı? Hayır, Bozci, bu kızım. Küçüklüğünden beri şımartıldı, hizmet etmeyi bilmez. Ben sadece sizin adınıza onu eğitiyordum. Defol. Jelin Yun, sen ve ablam evlendiniz. Babam artık senin de baban, kendi babanı dövüyorsun. Bu çok ayıp. Başına yıldırım düşer. Evden hırsızlık. Bu suç seni yıllarca hapiste tutmaya yeter. Lin Yuan. Önce onların gitmesine izin ver. Birazdan anne baban gelirse. Herkesin yüzü kara çıkar. Önce siz gidin. Şenki'ye iş ayarlama konusuna gelince. Lin Yuan'a söyleyeceğim. Gidin artık. Bari biraz vicdanın varmış.
Öyle bir oyun mu oynuyorsun? Bana acıdırmak mı istiyorsun? Eğer Bossci böyle düşünüyorsa. Az önce neden bu kadar sinirlendin? Yaşayan nankör bir kurdu ilk defa görüyorum. Bu işe karışmasaydın, onlar bende öfkelerini attıktan sonra. Evliliğinden derlerdi. Sen ben Ciel'in Yuan'ın karısısın. Sana böyle davranmaları, benim yüzüme vurmak demek. Köpek döverken bile sahibine bakar. Anlıyor musun? Jilin Yun. Ji ailesinin istediği şey soyunun devam etmesi. Onlara senin bana dokunmayacağını söylersem. İstediğin huzur kalmaz. Tilki kuyruğunu saklamıyorsun. Öyle mi? Şöyle yapalım. Jilin. Beni burada bekliyordun. Sonuçta bayancı olmak çok zor bir iş. Biraz daha fazla istememde bir sakınca yok. Başkalarının kötü yaşaması. Onların kaderi kötü. Senin kötü yaşaman ise kendi suçun. Onları yurt dışına gönder, asla geri dönmemeleri için. Neden sana yardım edeyim? Karşılığında. Onların önünde mükemmel bir bayancı rolü oynayacağım. Hesaplarını çok akıllıca yapmaya dikkat et. Kaybedeceğin kendi zamanın olur. Tebrik etmeyi unuttum. Patronci, evliliğiniz kutlu olsun. Asistansan, istediğin şeyler biraz fazla değil mi? Ben babanın asistanıyım. Biraz daha fazla istememde bir sakınca yok. Anlaştık. Sen hisse alacaksın, ben parayı. Sevgilim ol. O zaman para olmaz. Ben parayı konuşmayı tercih ederim. Benim için bir şey yap. Neden ailesini ve kardeşini yurt dışına gönderiyorsun? Bunu bilmene gerek yok. Yurt dışına çıktıklarında, pasaportlarını yırtmaları için birini bul. Ne oldu? O zavallı haline mi? Acıdın da onu ailesinden kurtarmak mı istiyorsun? Ailesinin durumunu biliyorsun. 3 milyonluk başlık parasının hepsi kardeşine gitti. Ailesi bu para ağacının kaçmasından korkuyor. Onu doğrudan eve kilitlediler. Evlendiği gün onu zorla törene getirdiler. İnsan ne kadar ezilirse o kadar takdir görmek ister. Patronci, siz ona yardım ediyorsunuz. Ben sizin Bay Dongo'ya dönüşmenizden korkuyorum. Sonra ailesinin yanında size saldırmasından korkuyorum. İyi günler patronci. Bu da bayancı olmalı. Kim olduğu sizi ilgilendirmez. Ona yeni kıyafetler alın. Tamam patronci. Jilin Yuan. Kimliğim bu kadar saklanacak bir şey mi? Bu olsun. Önceki setleri de paketleyin. Gerek yok. Bayan Jien'in gösterişli birkaç kıyafeti olmalı. İş üniforması olarak düşünelim. Gerek yok, param var. Şimdi bu tavırların ne anlamı var? Ne demek istiyorsun? Para düşkünüysen öyle davran. Hiçbir şey istemiyormuş gibi yapma. Bu evlilikten sıyrılacağını sanma. Evlilik teklifi sizden geldi, başlık parasını ailem aldı. Kurban sizseniz, ben de değil miyim? Bu evlilikte ne kazandın? Senin hor görmen. Ailenin küçümsemesi. Bunu sen istedin. Bana bu kadar mı aşıksın? Ne kadar zor olursa olsun. Katlanacaksın. Nereden biliyorsun? Yapmadığın şey bilinmez.
Şimdi eve gel, senin sıran. O gece barda tamamen sarhoş değil miydi? Beni bilerek mi seçti? Wing Chen. Artık Lin Yuan'ın eşisin. Novartis'in müşteri eşleriyle düzenli iletişim kur, ilişkileri sürdür. Lin Yuan'ın destekçisi ol. Tamam, anne. Bu zahmetli işi asistan Sun'a bırak. Eşim hizmetçi değil. Her şeye evet deme. Anladın mı? Baba, konuşmam lazım. Tamam. Evlendikten sonra hisseleri bana devredecektin. Sözünü dinledim. Sözün ne zaman? Acele etme. Tek oğlumsun. Çocuk doğunca. Evlilik son sınırdı. Çalışma odasında bunu buldum. Tehdit edip yurt dışına gitmeye zorlamışsın. Ji ailesinin bir varisi olmalı. Hesan Shan'la birlikte olmana karşı değilim. Ama Hesan San çocuk doğuramaz. Shen Jingchen'den bir oğul vermesini sağlamalısın. Şanşan'ı mutlaka bulacağım. Tüm dünyaya duyuracağım. O benim gerçek eşim. Defol. Yani Jelinyun. Ben sadece hisse değişimi için kullandığın bir piyon muyum? Ne oldu Ji Bey? Bu saatte. Aklına mı geldim? Bir iyilik yap. Şanşan'ı bul. Zaten evlenmedin mi sen? Tamam. Yardım ederim olur mu? Yerin dibine kadar arar bulurum. Tamam mı? Bosci, seninle evlendiği için gerçekten çok şanslı. Kim söylemez ki? Madame Ji ve Boss Ji. Gerçekten mükemmel bir çift, gökyüzünün yarattığı bir uyum. Kim verdi sana bu cesareti? Evimde parti mi veriyorsunuz? Hepiniz defolun. Duyuyordum zaten bu genç hanımın. Boss Leonie'nin hisselerle. Boss Shaoji'yi tehdit edip evlendirdiğini. Gerçekten de duygusuzmuş. Genç hanımın bu ziyafeti, konumunu gösterme amacı taşıyor. Bu kadar ileri gidersen, keşke gelmeseydim. Hadi gidelim, uğursuzluk getiriyor. İşte Boss Jen'in dediği. Yüzümü kurtarmam için. Bu kadar sabırsız mısın? Aceleyle başkalarına zenginle evlendiğini mi gösteriyorsun? Annem söylemedi. Şirket yöneticilerini ve iş ortaklarının eşlerini ağırlamamı. İlişkileri güçlendirmek için. Boss Ji bana bu ülkede. Yine de iyi davranıyor. Küçük bir katkıda bulunayım. Hisse haklarınızı daha erken almanız için. Mesleki etiğin için mi teşekkür etmeliyim? Siz hisselerinizi alın, ben de boşanayım. İstediğin bu değil mi? Bunları hizmetçiler yapsın. Ben hizmetçi değil miyim? Pekala, konumunu biliyorsun. Bu yeterli. Neredeydin? Henüz yemedin mi? Şimdi yaparım. Sen yemiyor musun? Yedim. Beni daha ne kadar görmezden geleceksin? Su.
Chen Jingchen. Hak etmişsin. Yerin dibine kadar aradım, hala hiçbir iz yok. O zaman bırakalım gitsin. Arama artık. Karınla iyi geçin hayatını, hem de. Bu kadar zamandır evlisin. Karınla hiç duygu yok, inanmıyorum. Bir araştırır mısın? Shenjing Chen son zamanlarda ne ilaç içiyor? Bilmiyor musun? Annen hep düşünüyor. Chen Jingchen hala hamile kalmıyor. Vücudu zayıf diye onu her doktora götürüyor. İşkence ediyor ona. O işkencelere bakarken ben titriyorum. O dayanıyor. Tek kelime etmiyor. Sana deli gibi aşık. Bu, Nohua grubunun patronu Shaoji değil mi? Beni tanıyor musun? Ben bu otelin lobi müdürüyüm, geçen yıl gelmiştiniz. Bir halkla ilişkiler krizini de çözmenize yardım etmiştim. Anlat bakalım, ne kriziymiş? Patron Shaoji'nin gizlice çekilmesi olayı. O paparazziyi fark ettim, hemen yakaladım. Kamerayı da babanıza teslim ettim. Yani kamerayı babama sen verdin. Evet, siz bir kızla sarhoş girmiştiniz. Dolandırılmanızdan korktum, peşinizden gittim. Ama o kız sizi odaya bırakınca, kapıyı hep açık bıraktı. Sizi yerleştirdikten sonra, birkaç dakika geçmeden çıktı. Yani o olayın Shenjing Chen'le alakası yok. Bayancı, tutar mısın onu? İğnenin nereye batacağını bulamıyorum. Biraz dayansana. Jelin Yun seni fazla şımartıyor. Zengin aileden bir kız da değilsin. Bu kadar eziyete nasıl dayanamıyorsun? Hadi. Anne. Acıyor. Kendi vücudun zayıf değil mi? 1 yıldan fazla oldu. Hala hamile kalamıyorsun. Karnın olsaydı. Bu kadar endişelenir miydim? Tutun. Hadi çabuk. Wing Chen. Hastaneye gel diyorum. Hemen şikayet ediyorsun. Anne, etmedim. Neden çocuk doğuramadığını biliyor musun? Ben doğum kontrolü yapıyorum. Bir şey varsa bana söyle. Ona işkence etme. Boş ver. Sadece karını korumak istiyorsun. Wing Chen bana söz verdi. Gelecek ay hala hamile kalamazsan. Yumurta toplama ve tüp bebek tedavisi yapacağız. Çocuk yapmak bizim kendi işimiz. Endişelenme anne. Git. Git. Geçen sefer bitkisel ilaçlar içtin. Şimdi akupunktur. Sonra yumurta toplama. Bu çocuğu gerçekten bu kadar mı istiyorsun? Benimle bu kadar evlenmek istiyorsan, ne kadar zor olursa olsun. Bunu kabullenmelisin. Jelin Yun. Senden hoşlanmak. Hayatımın en büyük hatasıydı. Değişeceğim. Wing Chen. Geçen sefer verdiğim ilaçları bitirdin mi? O ilaçlar biraz acı olsa da içmelisin. Çok etkililer. Hepsini içtim, anne. Peki neden hala hamile kalamadın? Pekala. Sana bir uzman ayarlayayım. Tüp bebek yapalım. Tebrikler. 40 günlük hamilesiniz. Bir sonraki gelişinizde kapsamlı bir kontrol yapalım. Anne, belki biraz daha bekleyelim. Alo, Bu akşam dışarıda yemek yiyelim, bir restoran ayarladım. evde yiyelim, sana söyleyecek bir şeyim var. O zaman sen git. O aptal çocuk da benim ikinizi rahatsız ettiğimi söylemesin.
O zaman gidiyorum, anne. Git. Alo. Doktor Lee, geçen sefer bahsettiğim gelinim için yumurta toplama işi. Ne dedin? O hamile. Girişi çıkış kayıtlarını araştırdım. Hesan-san, senin düğün gününde geri dönmüş. Ne dedin? Bunu hiç görmedin, değil mi? O günden beri hiç ayrılmadı. Şu anda burada. Daha çok erken, 2 yemek daha var. Bırak artık. Shenjing Chen. Boşanalım. Ne kadar istiyorsun? Kendin yaz. Benimle boşanırsan, ailenle nasıl açıklayacaksın? Kendini o kadar önemli sanma, olur mu? Sadece Ji ailesinin bir varisi istiyorlar. Hepsi bu. Kimden doğurduğunun ne önemi var? Doğru. Kalem. Bunu tekrar düşünebilirsin. Gerek yok. Az önce ne diyecektin? Annem gelecek hafta yumurta toplamaya götüreceğini söyledi. Tam zamanında bu ıstırabı çekmene gerek kalmadı. Yarın sabah taşınacağım. Nasıl istersen. Jielinyun. Neden hala onu düşünüyorsun? Ama bana bu boş, anlamsız sevgiyi gösteriyorsun. Neden? Neden bana? Beni birazcık sevdiğini hissettiriyorsun. Gençlere biraz özel alan bırakın. Çiftin tatilini kutluyor. Siz gelip rahatsız ediyorsunuz. Onlara yeterince alan bıraktım. Bu kadar büyük bir şeyi söylemediler. Neyin peşindeler? Wing Chen. Neyin var, Wing Chen? Çabuk, hastaneye götürün. Zavallı torunum. Tamam, endişelenme. Shenjing Chen ne zaman hamile kaldı? Bana hiç söylemedi. 40 gün olmuş, sen nasıl bir kocasın? Şimdi boşanmayı mı düşünüyorsun? Sen erkek misin? Doktor, torunum nasıl? Jielinyun.
Şans Han. Şimdi ameliyat olursa bebek büyük ihtimalle kurtulur. İmzala. Shen Jingchen'in kocası. Kabul etmiyorum. Doktoru değiştirin. Bu kadına güvenmiyorum. Shen Jingchen'in durumunu en iyi ben bilirim. Şimdi doktor değiştirilirse sadece hastanın riskini artırır. Jie Linyun, kendi çocuğunu öldürmek mi istiyorsun? Sen insan değilsin. Daha fazla gecikirse durumu daha da tehlikeli olacak. Tehlikeli. Şu an en tehlikeli olan, Shen Jingchen'e ameliyat yapacak olan. Bu kadındır. Bu kadar uğraştım. Shen Jingchen'in hamile kalmasını sağlamak için. O da böyle yapıp bozdu. Şimdi onu şikayet edeceğim. Anne, Shanshan'a tekrar zarar verirsen beni oğlun olarak görme. İçeride yatan senin karın, karnındaki senin çocuğun. Hangisi daha önemli anlamıyor musun? O nasıl? Neyden endişeleniyorsun? Ben doktorum. Tıbbi etiğim var. Şu ana kadar anne ve bebek sağlıklı. Şans Han. Ben bunu demek istemedim. Söylüyorum sana Jie Linyun. Bu kritik noktada boşanamazsın. Biraz az konuşsan, şimdi önemli olan. İçeridekini sakinleştirmek. Yeter ki Shen Jingchen. Bu çocuğu doğursun. Kimin olduğu önemli mi? Bu aile nasıl böyle? Lütfen beni biraz sonra dışarı itin. Tamam. Şimdi hiçbir şey düşünme. İyi dinlen. Bu gece burada seninle kalacağım. Jelinyum. Sorumluluk duygun bir bıçak gibi. Bana ne kadar iyi davranırsan, o kadar çok incitiyorsun. Wing Chen. Normalde taktığım saati gördün mü? Ah, onu bakıma götürdüm. Ateşin var. Belki dışarıdan söyleyelim. Yeme. ...23 numara, Doktor He seni ofisine çağırıyor. Tamam. Gir. Sonunda beni görmeye geldin. Otur. Şans Han, evlendiğim için. Bekle. Bu sefer seni eski günleri anlatmak için çağırmadım. Sana söylemek istiyorum. Shen Jingchen'in karnındaki bebek. Kesinlikle kalmalı. Ne demek istiyorsun? Shen Jingchen'in rahmi iyi durumda değil. Tekrar düşük yaparsa, muhtemelen bir daha doğuramaz. O kadar genç, nasıl olur da? Jie Linyun. Bana güvenin. Shen Jingchen'i seçin ve bu çocuğu doğurun. 5 kişilik aileniz mutlu olacak. Babamın sizi anlaşma imzalamaya zorladığını biliyorum. Şimdi geri döndünüz. Hiçbir şey olmamış gibi yapamam. Aramızdaki her şey bitti. Belki de Shen Jingchen. Sizin için en iyi seçimdir. Eğer Wing Chen bu çocuğu tutmak istiyorsa, onları yalnız bırakamam. Şans Han, ne istiyorsun? Verebileceğim her şeyi. Sana vereceğim.
Benim için. Sen mutlu olduğun sürece ben de mutluyum. Geçmişte olanları geçmişte bırakalım. Bu arada Shen Xingchen'e söylemeyin. Artık düşük yapamayacağını. Sadece ona söyleyin. Bu çocuğu dört gözle beklediğinizi ve onu tutmak istediğinizi, bu yeterli. Öğretmen Zaha. Öğretmen Zaha. Staj raporumu doldurdum. Teşekkür ederim, öğretmen Zaha. Notlarının tamamen yüksek lisans için yeterli olduğunu duydum. Neden daha fazla eğitim almıyorsun? Kişisel nedenler. Odayı kontrol etmeye geldim. Artık hiçbir yerim ağrımıyor. Sözünü ettiğin kişisel nedenler. Seni sevmeyen bir adamla evlenmek. Ve sonra kendi hayatını feda etmek mi? Dün gece olanları biliyorsun. Bütün bölümde konuşuluyor. Sizin için başka bir doktor bulayım. Neden seni sevmeyen bir adam için? Kendine eziyet ediyorsun. Bu çocuğu istemiyorum. Çocuğu düşürmeni istemiyorum. Bana yeni bir boşanma anlaşması verin. Eğer dün bana hamile olduğunu söyleseydin, bugün bunu yapmazdım. Yanlış anlaşılma yüzünden kaçırdığın sevgilinle zor barıştın. Ve Neşe'yle boşanmaya geldin. Hamile olduğumu söyleyip seni hayal kırıklığına uğratmaya nasıl cüret ederim? Wing Chen, özür dilerim. Evlenirken bildirme yükümlülüğünü zaten yerine getirdin. Ateş çukuru olduğunu bile bile içine atlayan benim. Sana kızamam. Dün anlaştığımız şartlarla boşanalım. Wing Chen, çocuğu bırak. Ayrılmayacağız. Peki Doktor H'ye ne olacak? Onunla aramdaki şeyler. Sen karışma, ben hallederim. Bir çocuk anne baba sevgisi görmezse asla mutlu olamaz. Onu doğurmayacağım. Patroncu, kendini zorlamana gerek yok. Gerçek aşkından vazgeçiyorsun. Ayrılmayacağıma söz verdim. Pişman olmam. O zaman bu sefer kendimi zorlamak istemiyorum. Sen ayrıl deyince ayrıldık. Şimdi ayrılmak istemiyorsun. Wing Chen'den seni affetmesini bekliyorsun. Olmaz. Oğlum olsam bile. Adil olanı söylemem lazım. Wing Chen hastanede kaldığı bu günlerde iyi bakacaksın. Anne. Beni ikna etmeye çalışma. Tamam, anladım. Kesin Hesan San sana bir şeyler söyledi. Wing Chen, sakın ona inanma. Eskiden Lin Yuan'ı baştan çıkarmaya çalıştı. Ben kovdum. Bu yüzden bize kim besliyor? Lin Yuan'ın iyi olmasını istemiyor. Yeter anne. Aslında sen onun ailesinin hayatıyla tehdit edip onu yurt dışına gitmeye zorladın. Nasıl olur da iftira atarsın? Şansan başından beri sadece Wing Chen'in sağlığını düşündü. Peki sen? Lanet olası miras için. Hesan San, Hesan San. Göreyim bakalım, sana nasıl bir büyü yaptı da. Hala gerçeği göremiyorsun. Anne, Kalk. Evli bir adamı baştan çıkarmak, başkasını kürtaj yapmaya teşvik etmek. Doktor olmaya layık mısın? anne, lütfen saçmalamayı bırak. Shen Jingchen senin gelinin. Neredeyse onun yüzünden ölüyordu. Sen hala onu koruyorsun. Ben kimseye zarar vermedim. Neden beni rahat bırakmıyorsun? Eskiden babamın böbrek yetmezliği vardı. Diyalize girmesi gerekiyordu. Sen hastanelerin bizi kabul etmesini engelledin. 1. kattan 5. kata kadar diz çöktüm. Hiçbir hastane beni kabul etmedi. Sonra oğlundan ayrıldım. Torununu korumak için elimden geleni yaptım. Onu benden uzaklaştırdım. Shen Jingchen'in yanına geri döndürdüm. Benden başka ne yapmamı bekliyorsun? Ne yapmam gerek ki beni bırakasın? Anne, nasıl böyle yapabilirsin? Ben yapmadım. Onun yalanlarına inanma. Burası hastane ofisi. Hasta yakınlarının bağırıp çağırıp kavga ettiği bir yer değil. Eğer anneni alıp hemen buradan gitmesen, güvenliği çağıracağım. Teyze, yalvarıyorum bana yaşama şansı ver. Bırak beni. Eğer gerçekten beni beğenmiyorsan. Bizim Zaha müdürümüz doktorlar arasında en genç yardımcı başhekim. Shen Jingchen'in doğumunu onun üstlenmesine izin verin. Shen Jingchen kesinlikle sağ salim. Bebeğini doğuracak.
Ben de adı sanı bilinen bir insanım. Gelinliğim için olmasa. Yüzümü karşıya getirip böyle kavga eder miyim? Sadece onun iyi olması yeterli. Ben de sorun çıkarmak istemiyorum. Hasta hastanemizde kaldığı sürece elimizden gelenin en iyisini yapacağız yardım etmek için. Siz iki. Lütfen çıkın. Eshansan seni bana devretti. Durumunu bir daha kontrol edeyim. Ameliyat tarihi ayarlayalım. Ben başka bir doktora geçmek istiyorum. Neden? Hastanede kaldığım süre boyunca hem azar işitmek hem de sınav olmak istemiyorum. Sen doktor olmak istiyorsun. Ben de elden gelen her şeyi yapıp sana yardım ederim. Her şeyde sınav. Her an sınav. Madem sen kendin vazgeçtin. Ben de boşa konuşup vakit kaybetmeyim. Üzgünüm. O zaman durumun böyle olduğunu bilmiyordum. Neden benimle görüşmeye gelmedin? Boş ver. Hepsi geçti. Aslında başlangıçta. Anam teyzem bana gerçekten iyi davranıyordu. Sadece öğrendikten sonra. Ben çocuk doğuramayacağımı, tavırları değişmeye başladı. Bu sorunu ben doğru düzgün çözemedim. Ben Shenging Chen'i başka hastaneye transfer edeceğim. Bundan sonra böyle şeyler olmayacak. Biliyor musun? Aslında ben gerçekten çok istiyordum. Bu bebeği senin için doğurtmayı. Ben ve Shenjing Chen. Birbirimize bu kadar benziyoruz. Sizin bebeğiniz kesinlikle çok sevimli olacak. Shanshan, sensin. Shenjing Chen de Shenjing Chen. Doğum gününü hastanede geçirmek zorunda kaldın. Üzgünüm. Hala hatırlıyor musun? Elbette hatırlıyorum. Biz söz vermedik mi? Bundan sonra tüm doğum günlerini birlikte geçireceğiz diye. Hasta. Asistan bugün doğum günün olduğunu söyledi. Şirket sipariş etti. Ben doğum günümü kutlamam. Kutlamayacaksam atıp gideceğim. Çünkü annem der ki benim doğum günüm onun acı günüdür. Küçüklüğümden beri doğum günü kutlamak istediğimde dayağımı yer, azarımı işitirdim. Ben de sık sık merak ederdim. Neden ben? Bu dünyaya gelmek zorundaydım. Pastayı tut, tatlı olarak ye. İsa'nın çile gününü bile kutluyorlar. Neden doğum günü kutlanmasın? Bundan sonra her yıl kutlayacağız. Ben senin için kutlayacağım. Bana bu kadar iyi olmana gerek yok. Lin Yuan. Lin Yuan. Doktor. Tahminim doğru çıktı. Bu ultrason görüntünde çok büyük bir problem var. İki döllenmiş yumurta var. Birisi normal olarak yerleşmiş, diğeri dışarıda. Bu durum çok tehlikeli. Hemen ameliyat olman gerekiyor. Çabuk aile bireyini çağır imzayı atsın. Ben kendim imzalarım. Doktor. Çabuk gelin birini kurtarın. Doktor. Sana daha önce de söyledim. Sadece düşük kan şekeri, endişelenme benden. Eski hastalığım. Bana aniden telefon ettin. Sesin bir fısıltı gibiydi. Ben nasıl endişelenmeyeyim ki? Biliyorum sana telefon etmemem gerekirdi. Ama gerçekten dayanamadım. Bu durumda bu kadar çok şey düşünmene gerek yok. Aşk konuşacaksanız evinizde konuşun. Gelip hastanede insan hayatını tehlikeye atmayın. Nasıl olabilir ki? Shenjing Chen dış gebelik. İki döllenmiş yumurta, biri normal yerleşti, diğeri yerleşmedi. Doktor olarak her ihtimali düşünmeli ve kontrol etmelisin. Tüm olasılıkları sadece senin işini dikkatsiz yapman yüzünden. Shenjing Chen bu gece neredeyse canından oluyordu. Shenzing Chen'e ne oldu? Önem veriyor musun ki? Git senin head doktorunu güzelce yalnız bırakma. Shenjing Chen'den uzak dur. Bu yataktaki hasta nerede? Bilmiyorum. Shenjing Chen nerede? O seni görmek istemiyor. Jelin Yun, ne yapıyorsun sen? O benim karım. O halde karının ameliyat olması gerektiğini biliyor musun? Aile üyesi arayıp imza attırdığımızda sen başka bir kadını kollarında tutuyordun. Her bir alçak. Siz. Hasta şu anda iyileşme döneminde, dinlenmesi gerekiyor. Onun iyiliği için. Lütfen ona birkaç günlük huzur ver. O zaman 3 öğün yemeği hazırlayıp getireceğim. Sen de iletir misin? Gerek yok. Hasta bakımında senden daha tecrübeliyim.
Tüm işlemler tamam. Seni geri götüreyim. Teşekkürler Doktor Zaha. Daha önce bahsettiğim ameliyat. Ne zaman planlandı? Mevcut sağlık durumun bu ameliyatı kaldıramaz. Neden? Yani eğer bu ameliyat olursam hayatım boyunca çocuk sahibi olamayacağım. Evet. Doktor He biliyor mu? Bu yüzden bu durumu Lin Yuan'a anlattı. Öyle mi? Yani Lin Yuan bu nedenle mi? Beni seçmek zorunda kaldı. Sözde sorumluluğu yüzünden mi? Doktor He sevgi, ben sorumluluk mu? Bunu bilmiyorum. Belki de bu en iyi düzenlemedir. İyi bir anne olamam. Doktor Zaha randevuyu ayarlayın. Yine de bir kez daha düşünsen. Jilin Yun, gelecek pazartesi gerekli belgelerle hazır ol. Evlilik dairesi önünde buluşalım. Patron Ji seninle konuşmak istiyor. Gelecek pazartesi doğrudan evlilik dairesi önünde görüşürüz. Patron Lao Jian bahsediyor. Sun Fan'dan duydum. Lin Yuan'la boşanacakmışsın. Boşanmak hem onun hem benim için iyi. Hasan San konusuna gelince. Lin Yuan gerçekten kötü davrandı. Ama yolunu şaşırmışken geri döndü. Belki. Ona bir şans daha vermelisin. Üzgünüm, iyi niyetinizi boşa çıkardım. Shen Jingchen. Nasıl? Bizimci ailesine girdiğini çok iyi biliyorsun. Bu açık fiyatlı bir iş anlaşmasıydı. Boşanma hakkın yok. Hakkım yok mu? O zaman beni dava edin, mahkeme size söyleyecek. Bu hakkım olup olmadığını. Peki ya sana bir miktar daha para versem? Karnımdaki doğmamış çocuğu satın almak için mi? Boşanmak istemenin nedeni. Jilin Yuan'dan güvence alamadığını düşünmen. Tamam, adıma kayıtlı hisselerin %3'ünü sana vereceğim. Çocuk doğduktan sonra da %2 daha eklerim. Ne dersin? Bu küçümsenmeyecek bir bedel. Yaz böceği buza laf anlatamaz. Bayan Shen, bir kelime konuşabilir miyiz? Konuşacak bir şeyimiz yok. Gerçekten mi? Bayan Shen, neden bu kadar ısrar ediyorsunuz boşanmakta? 3 aile üyeniz geri döndüğünde, bir servet ağacının eksik olduğunu öğrenince. Kesinlikle size iyice nasihat edecekler. Ji ailesinin gelini, bu kadar iyi bir iş. Neden bu kadar acele istifa ediyorsun? Merak etmeyin. Kesinlikle bu çocuğu doğuracağım. Biliyordum. Bayan Shen yufka yürekli birisin. Çok anlayışlısın. Görünüşe göre, yine siz kadınlar kadınlarla anlaşabiliyorsunuz. Boşanmak istiyorsun? Tamam. Boşan. Shen Wingchen, pişman olma. Cuma'yı beklemeye gerek yok. Şimdi boşanalım. Hemen nüfus dairesine gidelim. Şimdi boşanalım. Bunu imzala, sonra nüfus dairesine gideriz. Boşanmak istemiyorsan bahsetme. Bu yolla neyi? Kanıtlamaya çalışıyorsun. Babam bana bir miktar hisse verdi, karnımdaki çocuğu satın almak için. Kabul ettim. Parayı istiyorsan neden bana söylemedin? Neden babamı buldun? Çünkü o daha çok verdi. Seninle evlenmemin tek nedeni karnımdaki çocuğa bir statü vermekti. Senin kimi sevdiğin, kiminle olmak istediğin. Beni ilgilendirmez, umurumda da değil. Az önce geçen o kişi. Shen Wingchen miydi? Tanıyor musun? Okulumuzun süper zekisi. O zamanlar, Winghua Pekin puanıyla bizim o berbat üniversitenin tıp fakültesine girdi. O zamanlar tüm okulu salladı. Ama şimdi bakınca, görünüşü. He Shan'a benziyor biraz. Ji Bey, özellikle kapıda beni bekliyorsunuz. Ne büyük onur. Sadece sen eksiktin. Sensin. Sen kimsin? Yoksa Bekle. Karının adı da Shen Wingchen mi? Acaba bu Shen Wingchen mi? Ji Bey, gerçekten insan değilsin. Shen Wingchen ile evlenmenin nedeni. He Shan'a benzemesi mi?
Neyse ki boşandık. Boşanmadık. Boşanmadıysan beni neden çağırdın? Aslında senin ablayı tanımanı istedim. Peki Şanshan ne olacak? Eğer Shenjing Chen o okuldan biri ise o gece. Bundan sonra böyle şeylerle karşılaşırsam uzak durmaya çalış. Ben uzak durursam sen ne yapacaksın? Onlar benden avantaj sağlayamadılar. Bundan sonra bu kadar geç eve gelme, bir kız olarak çok güvensiz. Bundan sonra beni rahat bırak. Teşekkür ederim. Adın ne? Alo Şanshan. Tamam, hemen geliyorum. Endişelenme. Yapabilir misin? Shenzing Chen'e söyler misin? Zaha Zeyuan sana başarısız not verdi. Shenging Chen'i aramanın ne faydası var? Zaha müdür yardımcısı kesinlikle Shenzing Chen'i dinleyecektir. O ağzını açarsa kesinlikle kalabilirim. Zaha Zeyuan. Shenjing Chen. Boş ver. Zorlamak istemiyorum. Belki de bana yardım etmek istemiyordur. Önce endişelenme. Hastane işini ben hallederim. Çok zor olacaksa boş ver. Seni zor durumda bırakmak istemiyorum. Şanshan. Hatırlıyor musun? İlk kez tanıştığımız zamanı, İlk kez. Okul kapısında beni durdurduğun zamanı mı diyorsun? emin misin? Okul kapısında, o zaman mı ilk kez tanıştık? Başka? Yani daha önce beni gördün mü? Hastane işi için endişelenme, eğer başka yardım edebileceğin bir şey varsa, çekinmeden söyle. Bu sana olan telafim. Benimle araya çizgi çekmek mi istiyorsun? Özür dilerim. Çocuğu doğurmaya karar verdin. O zaman düzenli olarak doğum öncesi kontrollere gel. Tamam. Gerçekten tekrar sınava girmek istiyorum. Daha önce vazgeçmek zorunda kalmıştım ama şimdi fırsatım var. Yeniden denemek istiyorum. O zaman doğum öncesi kontrole gelirsen, benim tarafımdan sınanmaya hazır olmalısın. Hiç acımam. Teşekkür ederim, öğretmen Zaha. Artık benden korkmuyorsun. Sert olmanız bizim iyiliğimiz için. Bundan sonra bana öğretmen deme. Adımla seslen. Uygun olur mu? Kazanırsak meslektaş oluruz, kazanamazsan artık sana öğretme şansım da olmaz. Adımla seslenmek daha iyi. Teşekkürler, Zaha Zevuan. O zaman eve gidiyorum. Hı hı. Teşekkürler. Benden bu kadar aceleyle boşanmak istemen, onun yüzünden, değil mi? Başka bir erkeğin çocuğuna hamile olduğunu bile kabul edebiliyor. Sence samimi mi? Jilin Yuan. Bugünden itibaren. Beni sadece bir ev arkadaşı, bir yabancı olarak gör. Daha önce seni kurtarmıştım. Değil mi? O gece gerçekten sendin. Aslında beni sadece bir kere kurtarmadın. Üniversitedeki o olayda. Profesör. Beni takip edersen, istediğin fırsatı elde edersin. Ama haddini bilmezsen, bundan sonra fakültede. Bırak beni. Bırak beni, Şanşan. Bu yaşta utanmaz herif. Bu sabah neden kaçtın? Bu sabah laboratuvardaydım. Fakültenizde. Öğrencileri taciz etmeyi seven bir öğretim üyesi var mı? Bu konu.
Herkesin öfkelendiği ama sesini çıkaramadığı bir mesele. Artık harekete geçme zamanı geldi. Jilly, Feng yine iyilik yapmaya hazırlanıyor. O da senin için, sana sakin ve temiz bir öğrenme ortamı sağlamak için. Teşekkürler. Demek bana her yardım ettiğinde beni kız arkadaşı sanmış. Aslında bir kez daha var. Üniversite tercihleriyle ilgili olan. Neden illa tıp okumak istiyorsun? Öğretmenlik okuyamaz mısın? Hem harç ödemezsin, hem de iş bulma derdin olmaz. Askeri okula da gidebilirsin. Orada para bile veriyorlar. Hayır. Görüşün çok kısa. Tıp okursan, ileride hastalık olursa hastanede tanıdığın olur. Şimdi tedavi olmak ne kadar zor. Hastalar rastgele kırmızı zarflar veriyor. Okul ücretini geri kazanırsın. Tıp da olabilir ama Luchen Üniversitesi'ne başvurmalısın. Başka şehre gidemezsin. Ama kaç kere beni kurtardığın önemli değil. Bu bir yılda borcumu ödedim sayılır. Ama ben hiçbir şey bilmiyordum. Sen hesaplar kapandı diyorsun. Öyle mi? Bana adil mi geliyor bu? Adil. Patroncu ne adaleti istiyor? Fiyat konusunda adalet mi? Tamam o zaman. Uygun fiyat verirsen çocuğu aldırırım. Doktor H'ye yer açmak için. Ama sen onu aldıramazsın ki. Yani boşanmamak bana karşı sorumluluk mu? Kendini feda etmek mi? Üzgünüm, buna hiç ihtiyacım yok. En azından bu bir yıl boyunca. Başkasının bakımına ihtiyacın vardı. Evliliğimiz sadece çocuğa hukuki statü kazandırmak içindi. Kiminle olursan ol, karışmam. Eğer yoluna engel olduğumu düşünüyorsan, buradan taşınabilirim. Yer açmak için. Tamam, taşın. Yarın yer bakmaya başlarım. Birkaç gün idare et. Neden ev aramana gerek var ki? Direkt taşınabilirsin. Doktor Zao'nun evine. Otele taşınırım. Yarın taşınırım. O kadar zahmete gerek yok. Ailenin o 3 milyonu kardeşine ev almak için verdi. Yurt dışındayken onu senin adına geçirdim. Jilin Yuan. İnsanlara iyilik yapma şeklin bu. İsteyip istemediklerini umursamadan. Shen Yifchen vazgeçti. Boşanma düşüncesinden. Patroncu, bana nasıl teşekkür edeceksin? Ne yaptın ki? Onun zayıf noktasını elinde tutarsan, tabii ki sana her istediğini verecektir. Bununla mı tehdit edeceksin onu? Daha önce patron Lauji ona %5 hisse verdi. Ama yine de ağzını açmadı. Başka ne yapabilirim ki? Şimdi boşanırsanız, önceki her şey boşa gider. Çocuğu doğursun yeter. Sen ve Hesan-san beraber olamaz mısınız? Bir daha böyle kendini beğenmiş işler yapma. Shen Chen, gerçekten çok acımasızsın. Ne yapıyorsun? Sadece sinirle birkaç laf ettim. Bana. Bir yol vermez misin? 9 ay sonra çocuğu almaya gel, doğurunca boşanırız. Birbirimizi rahatsız etmeyiz. Olmaz. Arkamdan ne yapacağını nereden bileceğim? Bu 9 ay bu çocuğu istememezlik edeceksin. Seni her gün görmem lazım. Bavul. Yardım edeyim. Gerek yok. İmdat! Çabuk gelin. Biri suya düştü. Nefes almıyor. Öldü mü acaba? Ben doktorum. Sen de tıp okuyordun. Seni ilgilendirmez. Benimle evlendiğin için kendi hayatından vazgeçtin. Değil mi? Seni ilgilendirmez. Sen ve Zaha Zeyuan. Aslında bir çiftiniz. Ailemin 3 milyon liralık başlık parası. Sizi ayırdı. Şimdi yanlış anlaşılma çözüldü. Barıştınız
Bu yüzden hemen. Benden ayrılmak istiyorsun. Öyle mi? Herkes senin gibi boş vakitlerinde. Sadece aşk peşinde koşmuyor. 3 milyonluk ev artı %5 hisse. Benim birazcık bilgi hakkım yok mu? Hisseleri biliyorsun. Tabii. Yurt dışı işini sen hallettin. Senden başka. Kim bu numarayla beni tehdit edebilirdi ki? Bir yandan duygusal kartı oynayıp boşanma diyorsun. Bir yandan da bedava kartın geçersiz olmasını bekleyip hisseleri alacaksın. Sizce ailesi gerçekten doğuştan iş insanısınız? Ne düşündüğün umurumda değil. Sadece bilmek istiyorum. Şu an onunla arandaki ilişki ne? Zaha Zeyuan benim öğretmenim. Staj dönemi benim için çok zordu. Her gün üstüme yığılan sınavlar vardı. Cevabımda en ufak bir kusur olsa. Hemen azar işitirdim Zhao Ziyuan'ın bana karşı. Bir öğretmenin öğrencisine duyduğu beklentiydi, benim ona karşı. Sadece bir öğrencinin öğretmenine duyduğu saygı. Ama bu hastanede seninle ilgili onun sert bir yanını görmedim. Çünkü artık doktorluk yolundan vazgeçtim. Benimle boşa konuşmamın ne anlamı var dedi. Belki de sana daha iyi huylu bir hoca bulayım. Benim işlerimle ilgilenme. Boşanmadığımız sürece sen benim karımsın. Bunların hepsini bilmek benim görevim. Sınavına hazırlanacaksan, evdeki bu sandalyeler uygun değil. Sana ergonomik bir sandalye alayım. Kendim alırım. Alınacak daha çok şey var. Hamile yastığı, yağlar, vitaminler, kıyafetler, ayakkabılar ve makyaj malzemeleri. Belki. Birlikte alışveriş merkezine gidelim. Olur. Yarın öğleden sonra. Sabah bir toplantım var. Bittikten sonra seni bulurum. O halde doğrudan AVM'de buluşalım. Tamam. Hemen buraya gelebilir misin? Zamanım yok. Biriyle buluşacağım. Hasan çok içti. Alkol zehirlenmesi gibi. Tek başıma onu hastaneye götüremem. Bir gel. O hiç içki içemez ki. Ne içmiş? Seni tek kelime anmadı. Ama her cümlesi senden bahsetti. Şoför, dön. Alo, Lin Yuan. Toplantı hemen bitmeyecek. Yola çıktın mı? Henüz değil. Belki yarın. Tamam. Tamam. Görüşürüz. Öğretmen Zaha. Şu an müsait misiniz? Bir sorun buldunuz mu? Endişelenme. Asistanım izin aldı. Zamanın var mı? Onun yerine gelebilir misin? Tamam, hemen geliyorum. Sen burada ne yapıyorsun? Toplantıda değil miydin? Ben bugün. Ji beyefendi. Şanshan uyandı. Wing Chen. Şan bugün. Bana açıklama yapmana gerek yok. Sen meşgulsün. Wing Chen. Rahatsız olduğun bir yer yok, değil mi? Siz. Sorma. Bu öğleden sonraki olay için çok zahmet ettin. Öğretmen Zaha, işimi oldukça iyi yaptım, değil mi? Anlaşmamış mıydık? Öğretmen demeyecektin. Ama asistan yanındayken size yine de öğretmen demeliyim. Tamam. O zaman gelecekte böyle şeyler olduğunda seni aramayacağım. Peki. Zaha Zeyuan. Eskiden öğrendiklerimi henüz unutmadım. Şimdi tekrar hatırlamak çabuk olacak. Onu buraya neden çağırdın? Alkol alerjin var. Bu kadar çok içiyorsun. Sen bir doktorsun. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu bilmiyor musun? Şu anki görevin, karına iyi bir şekilde bakmak. Ve onun karnındaki çocuğa, benim ölüm kalımım. Senin ne alakası var ki? Sen bu haldeyken seni görmezden gelebilir miyim? İçmemin nedeni seni unutmak istemem, sen bu haldeyken. Nasıl unutabilirim seni? Şan. Buna değmez. 7 yıllık duygu,
Nasıl bu kadar kolay geçiştirirsin? Her gün ne kadar pişman olduğumu biliyor musun? Kendime daha cesur olmadığım için pişmanım. Eğer seni daha erken arasaydım, siz evlenmeden önce, o hamile kalmadan önce, sonumuz farklı olur muydu? Özür dilerim. Daha iyi bir adamla karşılaşacaksın. Özür dilerim. Ji Lin Yuan. Wing Chen. Bir şey mi var? Birine idam cezası verilse bile yargılama süreci var. Önce açıklamamı dinlemeli değil misin? Eğer vicdanen rahatsan. Neden yalan söyledin? Fazla düşünmenden korktum. Jilin Yuan, anlamıyorum. İlgilendiğin doktor He, sevdiğin de o. O zaman beni yanında tutmanın anlamı ne? Peki ya sen? Randevulaştığın benim, bütün öğleden sonrayı o Zaha'yla. Biriyle takılıp duruyorsun. Vicdanen rahat mısın? O halde onunla birlikte olmak istiyorum. Bana izin ver. İnkçen'le evliliğimizde sorun varken, fırsattan istifade karımı kaldırıyorsun. Bu senin doktorluk ahlakın mı? Zaha Zevuan. 2 kişiyle birden çıkan sensin, şimdi suçu bana atıyorsun. Ji soyadını taşıdığım için sana karşılık veremeyeceğimi sanma. Wing Chen zaten kabul etti. Daha neyi saklıyorsun? Ne dedin? Başka erkeğin çocuğuna hamile, umursamıyorsun bile. Söyle hadi. Kaç yıl daha az çalışmak istiyorsun? Fiyatını söyle. Shen Wing Chen'den uzaklaş. Senin annenden ne farkın var? Bütün öğleden sonra o Zaha denen adamla takıldın. Vicdanen rahat mısın? O halde onunla birlikte olmak istiyorum. Beni sevmiyor muydun? Neden bu kadar kolay vazgeçebiliyorsun? Shen Ying Chen. Gitme olur mu? Dikkat et. Özür dilerim, bilmiyordum. Jilin Yuan seni arayacak. Onu benimle savuşturmayı nasıl düşündün? Neden aramızda bir şey olduğunu düşündüğünü bilmiyorum. Ne dediyse ben de onun dediği gibi devam ettim. Sana sıkıntı yarattım. Kusura bakma. Sorun değil. Kullan. Zaten ben de bekarım. Bu kadar iyi birisin. Neden hala bekarsın? 1000 kez yere serilsem bile. 1001. kez yine ayağa kalkan insanları severim. Böyle bir insanla sadece bir kez karşılaştım. Üstelik evliydi. Peki bundan sonra ne yapacaksın? Zor durumda kalırsan, mutlaka bana gel. Çok geç oldu. Erken eve git. Alo, Hanımefendi, patron Ji şu an evde mi? ne oldu? Bu sabah bir toplantı vardı, hala gelmedi. Telefonuna da çıkmıyor. Evde değil mi? Telaşlanma, dışarıdayım. Gidip bir bakarım. Lin Yuan. Evde misin, Lin Yuan? Wing Chen. Asistanım sabah çok önemli bir toplantı olduğunu söyledi. Telefonuna cevap veren yok.
Bunu sen halleder misin? Hing Chen, düşündüğün gibi değil. Bana açıklama yapmana gerek yok. Onunla olan ilişkini umursamıyorum. Seni hastaneye götüreyim. Merak etme, bebeğe bir şey olmayacak. Benim ölçüm var. Benim umursadığım sensin. Onunla birlikte yaşıyorsun. Bana böyle şeyler mi söylüyorsun? Bana saygın var mı? Ona saygın var mı? Wing Chen. Ona senin için açıklama yapmamı ister misin? Şanshan, sen doktorsun, biliyorsun. Sarhoş bir insanın cinsel ilişkiye girmesi imkansızdır. Bu sözünle ne demek istiyorsun? Neden böyle yaptın? Beni eve getirdin, yanımda uyudun. Telefonumu sessize aldın. Bütün bunları yapmanın sebebi Wing Chen'in bu sahneyi görmesi, değil mi? Evet, bilerek yaptım. Tanıdığım Şanshan asla böyle. Aşağılık yöntemler kullanmazdı. O zaten başkasına aşık oldu. Duyguları değişti. Neden biz yeniden başlayamayalım? Üstelik bekleyebilirim. Statü umurumda değil. Biz zaten ayrıldık. Neden? 7 yıl birlikteydik. Tam 7 yıl. Sen onu ne zamandır tanıyorsun? Neden geri dönemiyoruz? Bugün doğum öncesi kontrole mi geldin? Hastanede bu kadar kalabalık, itiş kakış ne kadar rahatsız. Neden önceden Lin Yuan'a söylemedin? Seninle gelmesi için. Hepsi rutin kontroller, zaten bitti. O zaman ihtiyacın olursa bana söyle. Anne, Onun hakkında ne söyleyeceği var? anne. Sen nasıl geldin? Doğum öncesi kontrol bu kadar önemli bir şey. Gelecekte Lin Yuan'ın vakti olmazsa beni doğrudan ara. Anne. Hepsi rutin kontroller, önemli bir şey yok. Benim sevgili torunumla ilgili olan her şey önemsiz değildir. Benimle eve gel. Hizmetçiye sana yemek için kuş yuvası pişirtirim. Anne, birazdan. Anne, Zamanın yoktu ki. Muayene bittikten sonra geldin. sabahki toplantıdan sonra hemen geldim. Anne, sen önce eve dön. Hing Chen'le alışveriş yapacağım. İşine yarayınca öne çıkıyorsun. İşine yaramayınca arkaya atıyorsun. Annemi sen çağırdın. Beni görmek istemediğini biliyorum. Ama senin için endişeleniyorum. Seni eve bırakayım. Gerek yok. Yanlış anlaşılabilecek şeyler yapmaya gerek yok. Doktor Zhao'nun yanlış anlamasından endişelendiğini biliyorum. Ama o yine de başhekim. İşi çok yoğun. Her an yanında olamaz, seninle ilgilenemez. Ne kadar yoğun olursa olsun, Bosce'nin günlük işleriyle kıyaslanamaz. Wing Chen, Doktor Zaha. O çocuğu gerçekten umursamıyor musun? Umursamıyorum. Seni eve bırakayım. Bu Jelinyum gerçekten çok tuhaf. Hala takip ediyor. Bundan sonra bana bu tür yardımlarda bulunma. Yardım etmeye başladıysan sonuna kadar git. Hastane çok yoğun, hem de. 2 yıl önce olsaydı seninle gerçekten ilgilenemezdim. Bu 2 yıl. Doğum yapanlar azaldı. Sanırım emekli bile olamadan. İşsiz kalacağım. Daha önce Jelinyum bana bir miktar para verdi. Senden ayrılmamı istedi. Aceleci davrandım. Reddetmek için çok erken oldu. Böyle şeyler mi söylemiş? Sanırım duygularını sömüreceğimden korkuyordu. Jelinyum, gerçekten ne yapmak istiyorsun? Beni sevmiyorsun. Neden şimdi bırakmak istemiyorsun? Şoför, yavaş sür. Şoför, onu takip et. Sakın takibi kaybetmeyesin. Buraya ne yapmaya gelmiş? Şifreyi nereden biliyor? Kimlik kartın neden burada? Oğluna sor. Bugün açıklama yapmadan buradan ayrılamazsın. Ah.
Beni takip etmenin ne anlamı var? Seni takip etmiyorum. Sadece seni önemsiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yapabileceğin tek şey benden uzak durmak. O sabah olanlar sadece bir yanlış anlaşılmaydı. Onunla hiçbir şey olmadı. Sarhoş olmuştum. Beni eve bıraktı. Sen de beni bırakmıştın. Sarhoş olduğumda nasıl olduğumu biliyorsun. Ona bir şey yapmam mümkün değil ki. Yapacaksın. Gitme. Ama gerçekten hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim. Jilin Yuan, ne yapıyorsun? Ne doktoru bırakamıyorsun, benim gitmeme de izin vermiyorsun, iki taraflı oynuyorsun. İki kadınla mutluluk yaşıyorsun. Ben ve Şan arası bitti. Şimdi kızman, bana hala hislerin olduğunu gösteriyor. Lütfen, bana bir şans daha ver. Olur mu? Seni sevmiştim, bu evlilikte bir yedek olsam bile. Kendini o kadar önemli sanma, tamam mı? Tek istedikleri Ji ailesinin bir varisi. Kiminle doğurursa doğursun. Ama sen de üzerine düşen sorumluluğu yerine getirdin. Bana çok sıcak anılar verdin. İsa'nın çarmıha geriliş günü kutlanıyor da doğum günü neden kutlanmasın? Bundan sonra her yıl kutlayacağız. Ben seninle kutlayacağım. Ama bu sıcak anılar, bana boşan dediğin gün. Shen Ying Chen. Boşanalım. Hepsi birden. Bana saplanan bir bıçak oldu. Bana ne kadar iyi davranırsan, o kadar acı çekiyorum. Eğer bana hala birazcık hislerin varsa, gitmeme izin ver. O gece yanlış kişiyi tanımasaydım. Şimdi her şey farklı mı olurdu? O gece seni kurtardım. Her gün seni düşündüm. Sonra He Shan ile karşılaştım. Onu sen sanmıştım. Bunu söylemenin çok komik olduğunu düşünmüyor musun? İkiniz yıllarca birlikteydiniz çünkü. Onu benimle karıştırdın. Hayır. Gerçekten yanlış kişiyi tanıdım. He Shan neşeli bir karaktere sahip. Küçük bir güneş gibi. Gerçekten ondan hoşlanmıştım. Benim için kolayca yaşamak zor. O sana daha uygun. Ama Shan beni terk ettiğinde. Acı çektim. Gitme. Sen beni terk ettiğinde korktum. Seni bir daha asla göremeyeceğimden korktum. Çocuğu doğur, 3 kişilik bir aile olarak yaşayalım. Birlikte onun mutlu büyümesine eşlik edelim. Ona çok ama çok sevgi verelim. Olur mu? Şimdi hiçbir şey düşünme. Bu gece burada seninle kalacağım. Ateşin var. Önce telefonunu aç. Merhaba. Oğlum, sanırım Hesan Şan'ı öldürdüm. Ne diyorsun sen? Seni evinde gördüm. Neden burada olduğunu sordum. Onu durdurmak istedim. Ama bir çektim. Yatağın köşesine çarparak düştü. Her yer kan oldu. Hemen polisi ara. Yok oğlum, hapse gireceğim ben. Annem, Şan'ı öldürdüğünü söyledi. Şimdi gidip bakacağım. Ben de seninle geliyorum. Tamam. Biz ihbar aldık. O yapmış. O ile Hesan San biraz tartışmışlar. O Hesan Şan'ı itmiş. Hesan San ayağını kaybedip düştü. Başını çarptı. Anne ne saçmalıyorsun? Evde sadece sen ile Şansan vardınız. Yoksa gelininizi korumak için. Ben annen olarak suçu üzerime mi alayım? O kasıtlı yapmadı. Ağır ceza almaz. Ayrıca sen de. Hesan San'dan af dileme fırsatı bulursun. Wing Chen benimle birlikteydi. O hiç evde değildi ki. Annen o zaman benimleydi. Nasıl senin evinde olabilir? Bu iş, senin gelinden başkası kim olabilir ki Bayan Shen? Lütfen bizimle gelin. Hayır. Ben her şeyi açıklarım. Shen Jingchen, sana en iyi avukatı bulacağım. Neden onu iftira atıyorsunuz? Ben zaten sordum. Hesan Shan'ın yarası ciddi değil. Sadece affetmeyi kabul ederse. Shen Jingchen bir şey olmayacak. Yarası ciddi değil mi? Hala yalan söylüyorsunuz. Annen bu kadar yaşlı. Onun tutuklanmasını mı istiyorsun? Hem zaten bu iş senin çıkardığın bir pislik. O senin evine gelmeseydi, biz bilemezdik ki. Hesan San çoktan buraya taşındığını. Söylesene sen, ne zaman kendi
Kendin gelinine ilgi gösterdin ki, şimdi neden sahte bir şekilde rol kesiyorsun? Hatırlıyor musun? Seni kim itti? Shen Jingchen yaptı. Jie Yuan'ın boşanmak istemesi. Benim yüzümden sanıyordu. Bu yüzden ikimiz tartıştık. Ne saçmalıyorsun? Dışarı çık. Neden böyle yalan söylüyorsun? Benim affımı aldığı sürece ona hiçbir şey olmayacak. Beni tehdit mi ediyorsun? Ne istediğimi biliyorsun. Hesan, bunu yapmanın anlamı var mı? Var. Seni burada tutabildiğim sürece hangi yöntem olursa olsun umurumda değil. Dene bakalım. Onun masum olduğunu kanıtlayacak deliller bulacağız. Şu an hamile ve karakolda buna dayanabileceğini mi sanıyorsun? Hem ben hem de annen yalan söyledik. Delilleri buldun. En fazla bizi içeri atarlar. Babanın Shen Jingchen'i affedeceğini mi sanıyorsun? Hesan, bugünden itibaren sana karşı duyduğum tek bir parça sevgi bile kalmadı. Şu an Doktor Zaha var. Endişelenecek ne var? Seni zorlamayacağım. Sadece hastanede kaldığım bu günlerde. Her gün benimle ilgilenirsen polise kendi düştüğümü söylerim. Tamam, Meyve yemek istiyorum. Sen bana yedir. Wing Chen. Polis Doktor H'nin affetme belgesini imzaladığını söyledi. Bu yüzden gelip bir bakayım dedim. Evet, ona dedim ki, seninle ayrılırsa ve benimle olursa affetme belgesini imzalamayı kabul ederim. Başka çaresi yoktu. Hiç de öyle değil. Önemli olan insanın sağlığı. Wing Chen, bekle. Annen kendini korumak için Shen Jingchen'i suçladı. Hala anlamadın mı? Annenle baban nasıl insanlar? Onu bu şekilde bağlayıp boşanmamakla. Çocuğu doğduktan sonra doktor olmak istediğinde annenle baban kabul eder mi? Ji ailesinin varisi olmak için. Kendini feda etmek istemiyor. Annenle babanın onaylayacağını mı sanıyorsun? Jie Yun, eğer onu gerçekten seviyorsan, onu serbest bırakmalısın. Ağlamak istiyorsan ağla. Esan sana benimle boşanmayı kabul etti. Affetme belgesi karşılığında. Sanki benim için ne büyük fedakarlık yapmış gibi davranıyor. Öjali, Esan Şan'ı ben itmedim. Ben affetme belgesini istemiyorum. İstediğim şey masumiyetim. Ji ailesi başından beri böyleydi. Kendi çıkarları için herkesi çiğneyebilirler. O yaptı. O ve He Shansan. Birkaç söz tartıştılar. He Shanshan'ı itti. Bu işi senin karından başka kim yapabilirdi ki? Onun farklı olacağını sanmıştım. Ona dedim ki, senden ayrılıp benimle olursa, afnameyi imzalamayı kabul edeceğim. Meğer hepsi aynı bokun soyuymuş. Seni karakola götüreyim. O gün seni ben geri götürdüm. Zaman şahidi olabilirim. Benim için bir anlamı kalmadı. Böyle biri için üzülmene hiç gerek yok. Doktor Zaha, biliyor musun? Beni üzen asla onun beni sevip sevmemesi değildi. Beni üzen, en başından beri yanlış insanı seçmiş olmam. Sen hala insan mısın? O iyi mi? Onun sevdiği kişinin sen olduğunu, bırakamadığında sen olduğunu biliyorsun. Ben sadece bir kalkandım. Neden ona böyle yaptın? Madem onu bu kadar seviyorsun, ona iyi bak. Kimlerin elindeki hisseleri satmak istediğini araştır bana. Fiyat önemli değil, hepsini alacağım. Ne yapmak istiyorsun? Babam yetkilerini bırakmak, çekilmek istemiyorsa. Ben de onunla sonuna kadar savaşacağım. Eğer babamın kontrolünden çıkmazsam, sevdiklerimle birlikte olma hakkına bile sahip olamayacağım. Hamilelik bulantıları başladı. Ne iş var burada? Seni eve bırakacağım.
Gerek yok. Bu halde yemek yapamazsın, bir şeyler yemen lazım. Seni eve bırakayım, basit bir şeyler yapalım. Senin düşünmene gerek yok. Seni değil, bebeği düşünüyorum. Sen yemeyebilirsin. Ama bebek yemeli. Hadi gidelim. Bu çocuk zaten bu dünyaya gelmemeliydi. Doktor Zaha, lütfen bir kez daha muayene edin. Çocuğu aldırmak istiyorum. Bunu yapmak vücuduna çok zarar verir. Karar verdim, alacağım. Eğer bu çocuğu doğurursam, G ailesi onu kesin alır. Böyle bir ailede büyüyünce. Ne mutluluğu olabilir ki? O zaman yarın hastaneye gel. Dene, özellikle hafif yaptım. Yiyebileceğini düşünüyorum. Bulantın varken yemek yapma. Bundan sonra 3 öğün yemeği ben yaparım. Hem kendi annen için. Esan sana bakıp 3 öğün yemek yapıyor. Hem de kendi çocuğun için bana 3 öğün yemek yapıyor. Bosci gerçekten ev işlerinde harika bir adam. Beni görmek istemiyorsan, başkasına getirtirim. Nasıl istersen öyle olsun. Zaten birkaç gün daha getiremezsin. Geçen günlerde kontrolden geçmedin mi? O, öğle yemeğinde bana eşlik etmeye geldi. Ne yapıyorsun? Sana yardım ediyorum. Doktor Zaha bu ameliyatı bitirdikten sonra. Bir daha görüşmeyelim. Senden bir karşılık vermeni de istemiyorum. Pekin'deki bir okula başvurdum. Kazanırsam buradan ayrılacağım. Ben de Pekin'e gidebilirim. Doktor Zaha. Kesinlikle benden daha uygun birini bulacaksın. Kalan kontrolleri kendim yaptıracağım. Teşekkür ederim. Hesan. Karımın amniyosentezini yapan sensin. Bu yüzden düşük yaptı. Bana bir açıklama yapmalısın. Amniyosentezin zaten belli bir riski var. Üstelik bilgilendirilmiş olan formunu imzaladım. Yaptığım her şey kurallara uygundu. İnternette araştırdım. Yanlış uygulama yüzünden. Düşük oldu. Canını almalısın. Hesan. Lin Yuan, iyi misin? Lin Yuan. Lin Yuan, başına bir şey gelmesin. Lin Yuan. Neren rahatsız mı? İyi misin? Bebek iyi. Seni soruyorum. Neden bu kadar aptalsın? Az önce ne kadar tehlikeli olduğunu biliyor musun? O anı engellemeseydim. Sana bir şey olsaydı ne yapardım? Bu mu? Benimle evlendiğin için çok eziyet çektiğini biliyorum. Sana olan duygularım da geç anlaşıldı, inişli çıkışlı oldu. Tüm acıların çoğunlukla benim yüzümden. Senin benden ayrıldıktan sonra daha iyi olacağını sanmıştım. Seni öldürmeye gelen kişi ortaya çıkana kadar, seni kaybetmektense ölmeyi tercih edeceğimi bilmiyordum. Neden hep böylesin? Senden uzaklaşmak istediğimde. Beni tekrar tutuyorsun. Shen Jingchen gitmezse artık hiç şansım kalmayacak. Shen Jingchen, gel konuşalım. Aramızda konuşacak bir şey yok. Açıkça biliyorsun. Ji ailesi sadece karnındaki çocuğu önemsiyor. Neden hala onların bir piyonu oluyorsun? Eğer Jielin Yun boşanmayı teklif ederse, kesinlikle kabul edeceğim.
Şimdi karnında onun çocuğunu taşıyorsun. Sence sana teklif edebilir mi? Bu yüzden anlamıyorum. Sana bitirdiğini söylediyse neden hala bırakamıyorsun? Seni kandırıp çocuk doğurtmak için her şeyi söyleyebilir. Gerçekten onunla bittiğimi mi sanıyorsun? Eğer o kadar aşağılık biri ise sen neden hala ona bağlısın? Birini sevmek için mantık aramak olur mu? Artık geri dönüşüm yok. Daha da batmana izin vermek istemiyorum. Doktor Zaha sana iyi davranıyor. Neden? Hala benimle Celinyon için yarışıyorsun. Benim üzerinde zaman harcamana gerek yok. Onunla olmak istiyorsan git onu bul. Unutma, gözaltından çıkabilmen. Benim affetme belgesini imzalamam sayesinde oldu. Eğer bu olay sabıka kaydına geçerse kariyerin sona erer. Bu konuyu tekrar gündeme getirmek istediğine emin misin? Onunla 7 yıl birlikte oldum. O beni bırakabildi. Seni de aynı şekilde aldatabilir. Aşk sadece bir süs. İnsan önce kendisi olmalı. Aşk sadece bir süs. Yerinde olsaydın bunları söyleyebilir miydin acaba? Ne yapıyorsun? Burası hastane. Senin süsün olmaya razıyım. Az önce konuştuklarımızı duydun. Kabul edeceğin diye korktum. Onun yerinde olsaydım, ben de ihanete uğradığımı hissederdim. Ben ve ailem ona çok şey borçluyuz. Eskiden Şans Han böyle değildi. Asla seni iftira atmazdı. Bu affetme belgesi olayında. Haksızlığa uğradın. Ama olaylar onun dediği gibi değil. Açıklamaya gerek yok. Anlamı yok. Wing Chen bana bir şans daha vermiyor mu? Neyse. Boşanmayı sen istersen kesinlikle kabul ederim. Ben istemeyeceğim. Yani ben istemedikçe. Sen benimle boşanmayacak mısın? O zaman ne zaman geri taşınacaksın? Geri taşınmak istemiyorum. Bugünlerde olanları hep hatırlıyorum. O zaman ben senin evine taşınırım. Gerçekten günlerde Ciel'in Yuan'a hep bakıyor. Biliyor musun? Onlar karı koca. Bu normal değil mi? Razı mısın? Onların tekrar barışması hep senin yarattığın fırsat sayesinde değil mi? Ne demek istiyorsun? Doktor He. Sözü bu kadar açık söylememe gerek var mı? Shen Jingchen'a iftira atıp onu kendin ittin. Bir zamanlar seni seven kişiyi hastane olayı çıkardın. Başka yere kaçmıyorsun. Direkt Shen Jingchen'in odasına koşuyorsun. Hesan San. Tıp okurken ettiğin yemine layık mısın? O beni öldürmeye çalışmıyordu. Panikle kaçtım. Panikle değil, bilerek kaçtın. Shen Jingchen'in odada olduğunu biliyordun. Birbirinize benzediğinizi biliyordun, o kişinin. Büyük ihtimalle onu sen sanacağını biliyordun. Sadece Jelinyon'un. Onun için bu kadar ileri gideceğini bilmiyordun. Doktor Zaha, bence bana önyargılı bakıyorsun. Hesan San. Bu hastaneden kendin ayrıl, herkes için daha iyi. Alo asistan San, geçen defa. Patron Ji benimle görüşmek istiyor demiştin. Şimdi vaktim var. Cidden burada mı kalıyorsun? Umurumda değil. Yaralandım. Bakıma ihtiyacım var. Şu an hamilelik bulantılarım çok şiddetli. Ben sana nasıl bakarım? Hayır, yemek yapman kötü. Öğrenebilirim. Bekle. Bak, sana bir sürü yemek tarifi de hazırladım. Tamam. Hesan San'dan çok şey öğrenmişsin. Kıskanıyorsun galiba.
Gel, tadına bak. Artık senin bir daha incinmene asla izin vermeyeceğim. Ne demek istiyorsunuz? Beni bu yüzden mi çağırdınız? Sanırım henüz bilmiyorsunuz. Shen Jingchen, bu hamilelikte bir kızınız olacak, değil mi? Lin Yuan, küçüklüğünden beri adaletli bir çocuktu. Bu sefer Shen Jingchen olayında. Sence seni bir daha affeder mi? O zaten Shen Jingchen'i seçti. Daha sonra başka çocukları da olacak. Siz henüz bilmiyorsunuz, Shen Jingchen. Sadece bu çocuğu doğurabilir, değil mi? Ne? Sen sadece bir varis istiyorsun. Onlar boşanırsa, sana yardım edebilirim. Peki senin amacın ne? Onu seviyorum. Onunla birlikte olabildiğim sürece her şeyi göze alabilirim. Baba, Neden telefonlarıma cevap vermiyorsun? dikkat etmemişim. Boşanma anlaşması. Gel. Bunu imzala. İstediğin kadar yaz. Ama o %3'lük hisseyi alamazsın. Çocuk doğduktan sonra, Ji ailesi olarak, düzenli nafaka ödeyeceğiz. Ne demek bu? Ji ailesi seni sadece bir varis için aldı. Sen bir kız doğurdun ve sadece. Bu tek çocuğu doğurabilirsin. Açık konuşayım, seni zorlamak istemiyorum. Sonuçta 2 yıldır bana baba dedin. Seni zarara uğratmayacağım. Patroncu. Evlilik iki kişinin işidir. Boşanmayı konuşacaksak. Jilin Yun gelsin, benimle konuşsun. Evlilik asla sadece 2 kişinin işi olamaz. O, 2 ailenin işidir. Sen de Lin Yun'un. Senin yüzünden ailesiyle kavga edip, şirketindeki gücünün yarısını kaybetmesini istemezsin, değil mi? Jilin Yun'un sahip olduğu her şey, tamamen benim sayemde. Ji ailesini terk ederse, hiçbir şey olmaz. Senin için buna değer mi? Boşandıktan sonra onunla görüşmeye devam edip etmemen. O ikinizin bileceği iş. Ben karışmam. Ama Lin Yuan'ın evleneceği kişi. Mutlaka Ji ailesinin gelecekteki varisinin annesi olmalı. Patroncu, evliliği ne sanıyorsun? Çocuğu ne sanıyorsun? Bu belgeyi imzalamayacağım. Tamam, imzalamasan da olur. Ama Ji Lin Yuan her şeyini kaybedecek. Sen de öyle. Diyorsun ki, 5 parasız biri. İş ararken her yerde duvara toslayacak. Sen, İmzala, hepimiz için iyi olur. eğer bu belgeyi imzalarsam, Jilin Yuan benim hakkımda ne düşünür? Jilin Yuan'ı benimle boşanmaya ikna edebilirsin. Ama bu belgeyi imzalamayacağım. Eğer Lin Yuan gelip bu belgeyi imzalamanı isterse, o zaman şartlar bu kadar cömert olmayacak. Kendi ellerimle, ayaklarımla çalışırım. Ji ailesinden bir şey almam. Ne yapıyorsun? Shen Wingchen sadece bir kız doğurdu. Bu çocuğu doğursan bile, bir varisin olmayacak. Noahua'daki konumun da sağlam olmayacak. Sen yumuşak kalpli olursan, kötü adam olmak bana düşer. Shen Yingchen benim tek eşim. Çocuğu olsun ya da olmasın, umurumda değil. Sanırım işini yapmak istemiyorsun, değil mi?
Patron G. Kimse sana söylemedi mi? Şu an elimdeki hisseler seninkinden daha fazla. Bu şirket artık senin sözünle değil, benim sözümle yönetiliyor. Ne? Sen seni asi evlat. Baba. Babam ne oldu? Ambulans çağırın. Baba. Baban neden bayıldı? Sağlığı hep iyiydi. Bilmiyorum. İşte sensin. Seni bela. Neden daha önce söylemedin? Sadece bir çocuk doğurabilirsin, karnındaki kız. Hissedarlık payı istemeye cüret ediyorsun. Sadece para değil, can da istiyorsun. Onu sen öldürdün. Anne, yeter artık. Kimi suçluyorsun? Wing Chen olmasaydı, şu an hala nezarette olurdun. Biliyordum. Bu olay yüzünden hala bana içerliyorsun. Şimdi babanı bu hale getirdi. Sen hala onu savunuyorsun. Jilin Yuan, sen tam olarak ne büyüsü yedirdi bu kadın sana? Eğer kiminle birlikte olursam olayım, siz memnun olmayacaksınız. O zaman beni hiç oğlunuz yapmamış sayın. Bu kadın yüzünden bizi öldürmek mi istiyorsun? O zaman ben de yaşamam. Anne, Lin Yuan. Ben daha iyi gideyim. Gidemezsin. Polisi arayacağım. O katil, Madamci. Patronci kalp krizi geçirdi. Burada bağırıp çağırmak işe yaramaz. Sadece başkalarının sana gülmesine neden olursun. Senden kurtulmayacağım. seni eve bırakayım. Ne bırakması? Baban hala içeride. Durumu belirsizken bu belayı mı bırakacaksın? Bırak ben gideyim. Sorun yok. Kendim taksiyle dönerim. Dikkatli ol. Haber alır almaz bana söyle. Tamam. Usta gidiyor musun? Gitmiyorum. Güzelim, gidiyor musun? Doktor, babamın durumu ne? Hayata döndürüldü ama kesin bir şey söyleyemeyiz. Hasta ne zaman uyanır? Önce yoğun bakımda gözlemleyelim. Neden bu kadar şanssızım? Laoji, beni bırakamazsın. O kadın oğlunun aklını çeldi. Benimle ilişkisini kesecek. Eğer gidersen, ben de seninle gelirim. Madamı önce eve götürün. Gitmiyorum. Babanın başında bekleyeceğim. Eğer uyanmazsa, ben de yaşamam, Madamci. Patron Ji'nin bakıma ihtiyacı var. Zaten Shen Wing Chen'i oldunuz. Eğer kendinize de iyi bakmazsanız, o zaman Patron Ji gerçekten kimsesiz kalacak. Laoji daha ölmedi. Bana böyle konuşmaya nasıl cüret edersin? Madamci, sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Patron Lao Ji'nin araştırmamı istediği He Shansan hakkında bunları buldum. Şu anki durumda, Patron Ji artık umursamaz herhalde. Patron Ji teklif vermeye istekli mi? Ne? Shanshan'ın babası tedaviyi geciktirdiği için. 2 yıl önce vefat etti. He Shansan daha önce yurt dışına çıktı. Annesini tedaviye götürmek içindi ama sonra annesi aşırı üzüntüden vefat etti. Ondan sonra ülkeye döndü. Onun anne babasının ölümüne ben sebep oldum. Shen Wingchen'in hamilelik doktoru. He Shanshan'dı. Bu durum tesadüf olmayabilir. Shen Wingchen'in kız çocuğu taşıdığı gerçeği He Shansan tarafından Patron Ji'ye söylendi. Eyvah! Şoför bey biraz yavaş gidebilir misiniz? Wing Chen. Wing Chen uyan Wing Chen. İyi misin? Wing Chen uyan lütfen Wing Chen. Onu mutlaka kurtarmalısın. Dışarı çıkınca hesabını soracağım.
Shen Bingchen aslında erkek çocuk taşıyordu. Kendi torununu sen öldürdün. Şu anda düşük yaptı. Oğlun seni asla affetmeyecek işte istediğin. Varisin sonu bu. Öl yaşlı herif. Bu arada ben daha merhametliyim biraz sonra. Karını da yanına göndereceğim. Sen burada ne yapıyorsun? Çünkü onu ben öldürdüm. Yetişin kocamı öldürdü katil bu imdat. Nasıl? Ameliyat devam ediyor. Hastanın durumu stabil. Ama bebek kurtarılamadı. Gelecekte de. Neden? Onunla bağım bu kadar mı zayıf? Sırf bir çocuk için onu terk mi edeceksin? Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Patroncu babanız vefat etti. Ne diyorsun? Şimdi Madame G her yerde Doktor H'nin onu öldürdüğünü söylüyor. Doktor H'yi öldürecek ortalık birbirine girdi. Hemen gidip onu sakinleştir. Ona iyi bak. Uyandığında. En çok seni görmek isteyecek. Çabuk hallederim. Çok çabuk. Patron G'nin ölümü Hasan San yapmış olmasa bile onunla bir bağlantısı var. Şu anda delirmiş durumda. Eğer hala boşanmazsanız kesinlikle Shen Xingchen'e zarar verecek. Ben Şanşan'a borçluyum. Borçlar ödenmeli. Bayan G, lütfen sakin olun. Polisi arayın. Anne, onu bırak. Lin Yuan, çabuk, polisi ara. Babanı öldürdü. Kendi ağzından söyledi. Hayır, teyze. Onu neden öldüreyim? Ben bir doktorum. Görevim insanları kurtarmak. Ayrıca o, Lin Yuan'ın babası. Onu kurtarmaya çalışıyordum. Nasıl öldürebilirim? Seni yılan kalpli kadın. Ne yapıyorsun? Lin Yuan, bana inan. Sadece amcayı görmeye gitmiştim. Bilmiyorum. Teyze neden onu benim öldürdüğümü düşünüyor? Bayan He, lütfen bizimle gelin. Beni bırakın. Lin Yuan. Uyandın. Doktor Zaha. Ji Lin Yuan'ın babası vefat etti. Oraya yardım etmeye gitti. Neden? Ameliyat başarısız mı oldu? Hala sebebini araştırıyoruz. Polis sadece kayınvalidenizi götürebildi. Çocuğum nerede? Özür dilerim. Bu çocuğu senin için koruyamadım. Doktor Zaha, biraz yalnız kalmak istiyorum. O zaman bir şeye ihtiyacın olursa beni çağır. Babanızın ölüm nedenini dikkatlice araştırdık. Hiçbir sorun bulunmuyor. Ameliyat sonrası komplikasyonlardan öldü. Başınız sağ olsun. Tüm ilaçlar kontrol edildi. Hiçbir sorun yok. Doktor He'den şüphelendiğinizi biliyorum. Ama biz tüm ilaçları ve o günkü koridor kameralarını kontrol ettik. Hiçbir sorun bulunmadı. Doktor He'nin tüm işlemleri kurallara uygundu. Kesinlikle haksız yere suçlanıyor. Babamın üzerinde hiçbir ipucu bulunamadı. Peki ya o taksi şoförü? Gerçekten sadece bir kaza mıydı? Özür dilerim. Babam yeni vefat etti. Annemin duyguları dengesiz. Polis araştırdı. Amcanın ölümüyle benim bir ilgim yok. Ama annen hastanede böyle kavga çıkarırsa, ben bundan sonra nasıl çalışacağım?
Üstelik annen neredeyse beni öldürüyordu. Sen sadece özür dilerim diyorsun. Hafifçe geçiştiriyorsun. Sana mümkün olduğunca tazmin etmeye çalışacağım. Eğer tazmin edemezsen, bundan sonra böyle şeyler söyleme. Tamam, Ne? tamam dedim. Shen Yingchen'den boşanacağım. Jilin Yuan. Belki de bu kaderdir. Seninle tanıştığım günden beri. Üçümüzün sonucu belliydi. Bu ne? Bunu Shen Winch'ne vermemi istiyorsun. Ona söylemeye dilim varmıyor. Söyleyemiyorsan neden boşanıyorsun? Beni bırakırsa daha iyi yaşar. Sen onun yerine karar veremezsin. O halde ona söyle, onu hiç sevmedim. Çocuk olmadığına göre bu evliliğinde devam etmesine gerek yok. Daha yeni çocuğunu kaybetti. Şimdi bunları ona söylememi istiyorsun. İnsan mısın sen? Ne yapabilirim ki? Babamı öfkeden öldürdüm. Annem içeride cinayetle suçlanıyor. Onunla bir geleceğimiz olabileceğini mi sanıyorsun? Defol. Jilin, boşanmak istiyorsan bana söyle, yoksa imzalamam. Zahmet oldu, Doktor Zaha. Sana zahmet olmaktan hiç korkmadım. Artık olmayacak. Bilmek istiyorum. Gerçekten nerede kaybettim? Aşkın mantığı mı olur? Sadece misilleme yapıyorsun. Bu geçiştirilmiş bahaneleri dinlemek istemiyorum. Sadece his yoksa. En azından bana bir şans vermeliydin. Hayatım boyunca hep reddedildim, hep darbeler aldım. Bu sefer bile 100 puan alsam bile. Mutlaka biri gelip bana söylerdi. Sadece şanslıydın. Her düştüğümde kalkmak zorundaydım. Çünkü sadece kalkabilirdim. Kimse bana yardım etmedi. Kimse beni korumadı. Geri dönüşüm yok. Özür dilerim, bilmiyordum. Seninle ilgisi yok, seni suçlamıyorum. Sert öğretmen iyi öğrenci yetiştirir. Kendim yaptım. Benim için gösterdiğin çabayı biliyorum. Kendi geleceğimi kendim mahvettim. Benim gözümde. Sen her zaman en iyi öğretmensin. Ama ömür boyu birlikte olmak değil. Peki Jilin Yuan? Jilin Yuan benimle birlikteyken beni hiç sevmiyordu. Ben evlenmeye zorlandım, o da evlenmeye zorlandı. Evlendiğimiz ilk zamanlar bana hala kızıyordu. Bir keresinde kayınvalidem yemeğe geldi. Bu tatlı ekşi pirzola ekşi mi? Annem dedi ki tatlı sevmiyorsun. Ekşi yemeği sevmiyorsun. Beni düşünerek kendi damak zevkini değiştirme. Kendi zevkine göre yap. Ben kendi sevdiğimi seçebilirim. Nereden biliyorsun? Tat alma duyum yok değil ya. Her gün senin yemeğini yiyorum. Zevkini anlayabiliyorum. Bunları sürekli yapmana gerek yok. Ne yapmak istiyorsan onu yap. Sürekli etrafımda dönme, sonra dönüp bana baktığın için teşekkür etmemi bekliyorsun. Madem seni bu kadar destekliyor, neden mesleğinden vazgeçiyorsun? Wing Chen. Bu çanta nasıl? Gayet güzel. Lin Yuan'la evlendin. Artık tanınmış birisin. Giyim kuşamına dikkat etmelisin. Bu çanta senin olsun. Teşekkür ederim anne. Anneciğim, bir iş bulmak istiyorum. İş mi?
Ji ailesinin gelini olmak zaten bir iş. Lin Yuan'ın yüzünü artmalısın. Bu her işten daha önemli. Ne var ki yüz yüze konuşmak zorunda? Ben gidip işime bakayım. Mülk paylaşımından memnun değil misin? Daha ne istiyorsun? Söyle. Mümkün olduğunca yerine getirelim. İstemiyorum dedin sen. Hepsi rol yapmaktı. Seni kandırıyordum. Söylediğim her şeye inanıyorsun. Sen bu kadar kolay kandırılıyorsun. Yani şimdi bebek öldü. Rol yapmaya gerek yok, değil mi? Evet, sen de farklı değilsin. Sen Zaha Zeyuan ile aynı meslektensin. Hem de eski dostsunuz. Her gün birlikte konuşup gülüyor. Peki bana karşı? Her gün suratın asık. Sen de beni sevmiyorsun. Değil mi? Ben bu hayata çoktan dayanamıyorum. Daha önce bebeği doğurmak için seni kandırdım. Şimdi bebek öldü. Rol yapmaya gerek yok. Boşanalım. Kalem. Ne zaman nüfus müdürlüğüne gidelim? Babamın cenazesi kaldırıldıktan sonra. Neden beni azarlamıyorsun? Beni alçak, sorumsuz, insan değil diye azarla. İstediğin gibi azarla. Neden beni azarlamıyorsun? Başın sağ olsun. Uzaklara git, sınavı daha uzak bir yere kazan. Seni bir daha asla görmek istemiyorum. Tamam. Aslında gelmene hiç gerek yoktu. Sonuçta 2 yıl birlikteydik. Hepsi rol olsa bile biz. Yine de bir şekilde rolüne girmiştik. Rolümüzü de oldukça uyumlu oynadık. Şimdi bu son sahne. Gelip perdenin sonunu selamlamak lazım, değil mi? Shen Jingchen. Ben sana çoktan uyarmıştım. Kendine bir bak. Kendini her tarafını yaralamak zorunda kaldın. Tebrikler, 7 yıllık ilişkiniz sonunda mutlu sona ulaştı. Önceden sana evlilik hediyem. Ben... Teşekkürler. Çok beğendim. Bir ay sonra evlilik cüzdanı alacağız. Boş zamanın olduğunda benimle iletişime geç. Benden nefret ediyor musun? Bunun bir anlamı yok. Benden ayrıldıktan sonra kesinlikle daha iyi yaşayacaksın. Bu kadar üzülüyorsan neden peşinden koşmuyorsun? Zaten baban öldü. En kötü ihtimalle annen ömrünün kalanını hapiste geçirir. Neden bana razı oldun ki? Eğer annem ömrünün kalanını hapiste geçirmesi seni mutlu edecekse. Beni anlıyorum. Böyle konuşunca vicdanımın rahatsız olacağını mı sanıyorsun? Seni Shen Jingchen ile mutlu edeceğimi mi? Rüya gör. Ben zaten sevdiğimi kaybettim. Sen de bunu elde edemeyeceksin. Hans Han. Ailem Jien'in sana borcu var, ödeyeceğim. Ama sen Shen Winch'nene borçlusun. Onu senden kuruş kuruş geri alacağım. Taburcu işlemlerin tamamlandı. İşte doktor talimatları ve ilaçların. Aslında bunları kendim de halledebilirim. Zaten son kez olacak. Teşekkürler Doktor Zaha.
Seni eve bırakayım. Sen işine bak. Bugünden sonra. Bir daha görüşmeyeceğiz. Beni reddetme. Pekin'de bir öğretmenle iletişime geçtim senin için. Dosyanı inceledi, ona asistanlık yapmanı istiyor. Aynı zamanda sınava hazırlan, daha etkili olur. Sana çok borçlanmak istemiyorum. Benim de bencilce bir amacım var. Ancak sen gidersen tamamen vazgeçebilirim. Teşekkürler Bay Zaha. Bu yemek Shen Bingche'nin yaptığı kadar. Lezzetli değil. Yeniden yap. Koca karı. 100 veriyorum sana, oğlunun hatırına. Bir lokma ekmek veriyorum. Şimdi de seçiyorsun. Ne yapıyorsun? Yemek istemiyorsan yeme. Bugün ne oldu da içmeye geldin? Sıkıldım. Babanın olayını duydum. Başın sağ olsun. Senden. Tuhaf davranıyorsun, içki bile içmiyorsun. Boşandım. İçesim gelmiyor. Ah, bu tam da senin istediğin gibi oldu. Eski karın Shen Bingchen. O bir deha, seninle evlenip aileye baktı. Onun zekasını boşa harcamak. Olmadı. O bir gün mutlaka yükselecek. Ve herkesi şaşırtacak. Dileğin kabul olsun. Ah. İçki bile içmiyorsun. İşler ciddileşti. O zaman gelecek çarşamba günü için uçak bileti alalım. Anne, ilacını alma zamanı. Bana ne yediriyorsun? İstemiyorum. Jilin Yuan'ı çağır buraya. Senin bakımını istemiyorum. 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 Anne, böyle çıldırıp ilaç da içmiyorsun. Yoksa elektroşok vermek zorunda kalacağım. Sen bir canavarısın. Kocamı kesinlikle sen öldürdün. Şimdi de beni öldürmeye geliyorsun. Jelinyun nerede? Neden hala dönmedi? Onu da sen mi öldürdün? Onu sen mi öldürdün? Evet ben öldürdüm. Haddi varsa sen de beni öldür. Kocanın intikamını al. Beni öldür. Hadi öldür. Anne ne yapıyorsun? Ben yapmadım, teyze. Benden ne kadar nefret etsen de. Ama kendi sağlığını düşünmelisin. İlacını içmelisin. Ben yapmadım. Hayır Lin Yuan değil. Anne, sana pansuman yapayım. Bırak ben yaparım. Senin elinin de bakıma ihtiyacı var. Ben değil, o. Anne. Bakıcı emekli oldu. Seni bakacak birini bir anda bulamadım gerçekten. Eğer evde kalmak istemiyorsan, o zaman seni huzurevine yerleştireceğim. Seni bunca yıl büyüttüm. Şimdi beni terk mi ediyorsun?
Anne, sen ve baban, Hesanşan'ın anne babasını öldürdüğünüzde, bu cezanın başınıza geleceğini hiç düşünmediniz mi? Demek ki her şeyi biliyormuşsun. O zaman neden Shen Jingchen ile boşandın da? Hesan San ile birlikte oldun. Bundan sonra üçümüz böyle birbirimize bağlı kalacağız. Birbirimizi yiyeceğiz. Shen Jingchen farklı. Onun geleceği pürüzsüz, açık bir yol. Sadece kalbin çok yumuşak. Shen Jingchen'e karşı kalbin yumuşak oldu. Babanı öldürdün. Hesan sana karşı kalbin yumuşak oldu. Beni şu lanet yerde yaşamaya zorladın. Anne, babayı kendisi öldürdü. Beni de baba katilliği suçluluğuyla yüklemek mi istiyorsun? Wing Chen sana nasıl davrandı? Sen onu hiç insan yerine koydun mu? Başından beri o sadece sizin. 300 milyon karşılığında Ji ailesine nesil devam ettirmek için aldığınız bir araçtı. Kendinizi çıkmaza soktunuz. Onu geri gönderin. Oğlum, geri dön. Ne zaman evleniyoruz? Bak, benim için uygun. O zaman yarın. Yarın sabah nüfus dairesine gideriz. Tamam, Bu arada evlilik öncesi anlaşma imzalamak istemiyorum. peki. Bana biraz daha zaman ver. İşte bu proje. Eğer bu ihale şartnamesini rakibe satarsam, sizin Ji ailesinin Nova grubu kesinlikle çöker. Dün biraz aceleye geldi. Şirkette bir sürü proje var. Gerçekten vakit bulamıyorum. Parayı sana vereyim. Ne istersen al, düzenle. Daha sonra düğünü yaparız. Hala düğün yapacak mıyız? İstemiyor musun? Tamam, o zaman sen işlerini bitirince beklerim. Wing Chen. Lin Yuan. Kredi kartın hala bende. Hızlı kargo ile göndereyim mi, yoksa sen mi alacaksın? Bir yer belirle, ben gelirim. Tamam. Şirkette bazı işler var. Gidip halledeceğim. O zaman sen git, işine bak. Lin Yuan'ın ailesi zaten hak etti. Cezayı aldı. Lin Yuan'ın hiçbir suçu yok. Burada duralım. Bundan sonra hala iyi bir hayat yaşayabiliriz. Sen al bunu, ne olur ne olmaz diye. Gerek yok. Ayrıca bu hisseler nasıl geri aktarabileceğimi bilmiyorum. Sen al lütfen, sana yalvarıyorum. Bana gösterdiğin samimiyetsizlik sadece benden. Korktuğun için mi? Shen Winch'e zarar vermemden korkuyorsun, değil mi? Ji Lin Yuan. Beni buna sen zorladın. Alo, Patron Zaha. Elimde Nova'nın ihale projesinin şartnamesi var. İlgilenir misin? Tamam. Hisseyi sen ALV'ye. Böylece sana bir borcum olmadığını hissedeyim. Gelecek hafta Pekin'e gidiyorum. Bir daha geri dönmeyeceğim. O evi satmak istiyorum. Olur mu? Eşyaların, sen karar ver. Aslında bana hiçbir borcun yok.
Sen olmasaydın, şu anda hala boş geziyor olurdum. Hala sürekli görücü usulü görüşmeler yapıyor olurdum. Annemle babam, pazarda pazarlık yapar gibi. Başlık parasının 180 bin mi yoksa 280 bin mi olacağını tartışıyor olurdu. Evlendikten 2 yıl sonra. 3 milyonluk ev, şirketin %5'lik hissesi. Bundan daha iyi bir iş bulmam çok zor. Aslında daha fazlasını vermek istiyordum. Sana daha fazla borçlanmak istemiyorum. Sen hak ediyorsun. Ne kadar olursa olsun, hak ediyorsun. Seni sevdiğim için hiç pişman olmadım. Ama veda etme zamanı geldi. İşbirliğiniz için teşekkürler, Madame G. Hey, Patron G. Novartis'le rekabet ediyoruz. Gerçekten hiçbir şeyi hafife alamayız. Bu projeyi kesinlikle alacağım. Patron G, şimdiden büyük konuşmayın. Sonuçlarla konuşalım. Oturun. Alo? Huzurevine koş. Müdür, annem neden intihar etti? Bugün ruh hali çok iyiydi. Biz de dikkat etmedik. Kim bilebilirdi ki çatıya çıkıp intihar edeceğini? Anne. Şoför, havalimanına. Nasıl olur? Şoför, havalimanına değil, huzurevine. Lin Yuan. Bu nasıl oldu? Bilmiyorum. Hiçbir belirti yoktu. Bu dönemi atlatırsak düzeleceğini sanmıştım. Bu, annenin sana bıraktığı. Yola çıkmanı geciktirdim. Bu 2 gün acil değil. Kesinlikle çocuğumuzun intikamını alacağım. Kalıp annenin cenaze işlerinde sana yardım edeyim. Ben evliyim. Özür dilerim. İleride sen de kendine uygun birini bulacaksın. Hı hı. Sen ve babam, He Şanşan'ın ebeveynlerini öldürdüğünüzde, bu cezanın kendi başınıza geleceğini hiç düşündünüz mü? Demek her şeyi biliyormuşsun. Öyleyse neden? Shen Jingchen ile boşandın. Hesan San ile birlikte oldun. Bundan sonra üçümüz böyle birbirimize bağlı kalacağız. Birbirimizi yıpratacağız. Shen Jingchen farklı. Onun geleceği pürüzsüz ve parlak. Ben sanıyordum ki yaptığım her şey Lin Yuan için en iyisiydi. Kaç kişiyi incittiysem umurumda değildi. Ama hiç aklıma gelmezdi ki sonunda onu en çok inciten benim kendi annesi olduğum. Shen Jingchen, Lin Yuan seni bir daha kaybedemez.
Biliyorum. Senden ricada bulunmaya hakkım yok. Ama Lin Yuan seni seviyor ki. Bu kadar acımasız olup bir anda çekip gidecek misin? Doktor Zaha. Hasta gizliliğini ifşa etmek. Ultrasonla cinsiyet belirleyip çıkar sağlamak. Doktor He, tıp ahlakınız nerede? Doktor Zaha. Sen de sadece konumunu kullanarak çıkar sağlamıyorsun ki. Shenjing Chen için sadece öcünü alıyorsun. Gitsem gitmemi istiyorsun. O zaman giderim. Kendini ahlakın tepesine koyup beni yargılama. Doktor olarak kalmaya ne hakkın var? Yaptığın bütün bu şeyleri dosyana yazacağım. Ömür boyu seninle kalacak. Şimdi bence ailesinin ev sahibesi oldum. Bunun için hala endişeleniyorum sence mi? Doktor Zaha? Alo Wing Chen. Öğretmen Zaha, ben Pekin'e gelmeyeceğim. Neden ki? Korkarım sizin iyi niyetinizi boşa çıkaracağım. Burada kalmak istiyorum. Benimle evlenmek seni bu kadar mı acıtıyor? Alkol alıp derdini unutmaya ihtiyacın var. Bu boşanma anlaşması. Bu şartları kabul edersen seninle boşanacağım. Ben zaten boşanma davası açtım. Sakinleşme süresi yok. Yarın boşanabiliriz. Mal mülkten bu kadar mı vazgeçemiyorsun? Malımın yarısını ve %10 hissesini istiyorsun. Sana vereceğim, doğrudan söyleyebilirsin. Bu kadar dolambaçlı yollara neden gerek var? Ne demek istiyorsun? Önce sen değiştin. Benimle evlendin ama kalbin tamamen Shen Wingchen'deydi. Şimdi de suçu bana atıyorsun. Sizin gizlice buluştuğunuzu bilmediğimi mi sanıyorsun? Bu öğleden sonra. Annem vefat etti. İntikamını aldın mı? Ne demek istiyorsun? Ailen onlar yüzünden öldü. Memnun musun? Değilsen. Şimdi beni öldürebilirsin. Zaten biliyordun. Tabii ki. Benim gibi inatçı bir karakterle. Neden seninle evlendim? Çünkü ailemin sana borçlu olduğunu düşündüm. Sana telafi etmek istedim. Annemi huzurevine göndermemin nedeni. Bu sonucu görmemekti. O yine de annem. Peki ya benim annem babam? Onlar ölmeli miydi? Birlikte olamasak bile ikimizin böyle bitmesini istemezdim. Mal varlığımın yarısını ve o %10 hisseyi istiyorsun. Hepsini verebilirim. Yarın mahkemeye gidelim, bekleme süresi yok. Eğer bu konuyu aramızda kapatabileceğimizi düşünüyorsan. Bir kadeh içelim. Wing Chen. Bir ikameye olan duyguların bana olanlardan daha fazla. Ne kadar ironik. Senin hesabın kapandığına göre. Şimdi sıra. Bizim hesabımızda. O taksi şoförünü sen ayarlamışsın. Wing Chen ne yaptı? Daha bu kadar zarar gördü. Patronci, gerçekten cömertsin. Jilin Yuan, senin sorunların daha yeni başlıyor. İhale sonuçları açıklandı. Zaha grubu, 1 yuan farkla ihaleyi kazandı. Ön yatırımlar yapıldı. İhale başarısız oldu. Nakit akışımız çok sıkıntılı.
O birkaç banka müdürüyle iletişime geç. Sizin ve eşinizin boşandığını herkes biliyor. Ve He Şanşan'a %10 hisse verdiğiniz de yayıldı. Bankalar şimdi borç peşinde koşmuyor. Bu size karşı. Son derece iyi niyetli. Hesaptaki nakit akışı daha kaç gün dayanabilir? Benimle ilgisi yok. Ben çalışmaya para kazanmak için geldim. Seninle batmak istemiyorum. Sun Fan. Novartis'e bu kadar zamandır geliyorsun. Şimdi gideceğim diyorsun. Sonuçta ben 2 aileye hizmet etmiş biriyim. Benden. Sadakat bekleyemezsin. Hangi şirket? Zaha ailesi. Anlıyorum. İyi kuşlar iyi dallara konar. Seni zorlamayacağım. Devir teslimi bitirince gideceğim. Patronci, cömertliğiniz karşısında bir kez daha sadakatimi göstereyim. Patronci, bu ihaleyle ilgili olarak bize makul bir açıklama yapman gerekmez mi? İşte kazanç da var zararda. Zarar edince hesap soruyorsunuz. Size para kazandırdığımda. Neden hiç övgü duymadım sizden? Cielinyun, geçmişte başarılı olman. Herkesin babanın yüzü suyu hürmetineydi. Senin kendinde. Ne yetenek var ki? Baban gider gitmez şirketi batırdın. Şu anki Novartis tamamen zarar eden varlıklarla dolu. Elimizdeki hisseler artık hiçbir şey etmiyor. Cielinyun, daha ne yüzle? CEO yapıyorsun. Size para kazandırdığımda hiçbir şey demediniz. Bu ihaleyi kaçırınca hemen üstüme çullanıyorsunuz. Bu sözleri söylemeye nasıl cüret edersin? Patron Ci'nin oğlu olmasan kim seni ciddiye alırdı? Ci ailesinin şu anki değerine bir bak. Hala Lu Cheng'in en zengini mi? Beyler, benim elimdeki hisse sizinkilerden fazla. Buradaki en büyük söz hakkı benim. O geçmişteydi. Esanşı'nın elindeki %10 hisse bende. Şimdi benim hissem. Tam olarak senden %1 fazla. Cielinyun, biz tüm yönetim kurulu üyeleri. Ortak karar aldık. Seni CEO'luktan alıyoruz. Ne dedin? Artık Novartis'in başkanı benim. Cielinyun, kovuldun. Bekle. Wing Chen. Benim elimde hala %3 hisse var. Novartis gibi büyük bir gemiyi ben batırdım. Ben yeteneksizim. Bu kadar büyük bir şirket, eğer yeniden ayağa kalkmak istiyorsa, o kadar kolay olmayacak. Neyse ki Ci ailesi olarak büyük ve güçlüyüz. Eğer buradaki herkes şimdi çekilmek istiyorsa, elinizdeki hisseleri satın alabilirim. Şimdi çıkış yaparsanız en azından kayıp çok fazla değil. Nova kesinlikle bitti. Şimdi nakde çevirebilirken hemen gidin. Sen ne ara geldin? Asistan San bugünkü yönetim kurulu toplantısını anlattı. Pekin'e gitmemiş miydin? Böyle bir zamanda nasıl gidebilirim? Ciget şu an çok zor durumda. He Şanşan'la boşandın. Varlıklarının yarısını ve hisselerin %10'unu verdin. Delirdin mi? İstedi. Vermemek elimde değildi. Bu ona olan borcumdu. Peki sen bilirsin. Hisse senetlerini geri verdim. Bundan sonra aramızda hiçbir bağ kalmadı. Beni merak ettiğin için mi kaldın? Henüz hiçbir şey kesinleşmedi. Nasıl gidebilirsin? Endişeme ihtiyacın var mı? İhtiyacım yok. İstiyorum. Çok istiyorum. Neden hiçbir şey söylemedin bana? Biliyor musun? Çocuğumu kaybettim, boşanmayla karşı karşıyaydım. O günler ne kadar zordu. Özür dilerim. Özür dilerim. Ama söyleyemezdim. He Şanşan'ın. Sana zarar verip vermeyeceğini bilmiyordum. Seni riske atamazdım. O zaman şimdi de söyleme. Herkes yaptıklarının bedelini öder. Artık sana zarar veremez. Ne demek istiyorsun? Evet, cinayet işlemek için iddialı katil tutmakla. Bayan Shen Bingchen'i öldürmekle. Ticari sır hırsızlığı ve haksız kazanç elde etmekle. Suçlanıyorsunuz. Sizi yasalara göre tutukluyoruz. Ben yapmadım. Bırak beni. Yapmadım. Bırak beni. Peki ya şirket? Şirkete ne olacak? İhale He Şanşan'ın. Zaha grubuna sızdırdığı belgeydi. Bu yasa dışı. İhale doğal olarak yeniden açılacak.
Şu an sadece hisseleri en düşük fiyattan satın aldım. Hisse fiyatı er geç yükselecek. Bu kadar endişeleniyorsun. Demek ki patronun eşi rolüne girmeye hazırsın. Kim patronun eşi olmak ister ki? Önemi yok. Aslında bu işi hallettikten sonra hemen Pekin'e gitmeyi planlıyordum. Bu sefer asla bir daha bırakmayacağım.